Un bon tardi, un bon tardi, un felis tardi pa tur nos rumannan, nos amigunan den Kristu tambe, ku ta bezig ta sintonisá un bia mas bo programa Bista Profétiko. Nos ta kontentu tambe ku e feedbacknan ku nos ta haña di rumannan tambe, ku ta bisa ku nan ta wòrdu, laat nos bisa, enrikesé ku e informashonnan tambe ku ta wòrdu presentá, wòrdu duná den e programa Bista Profétiko i esei ta motivá nos tambe pa sigui padilanti, sigui presentá e kontenidonan aki pa rumannan studia i present'ele. Dus semper bai laga nos sa bo feedback, sea via WhatsApp òf via Facebook òf YouTube tambe por comment semper bou di e video. Si boso tin preguntanan semper manda nan. Pasobra otro siman ku Dios su poder òf djadumingu awor, pues e ora nos bai graba òf e next time ku nos bai graba, nos lo ke kontestá preguntanan. Dus si boso tin preguntanan, kosnan ku boso anda duda kuné ku por ehèmpel den e videonan nos no a presentá, E ora ta bon pa adres esaki, mand'é via WhatsApp, sea pa Ken Kurt, sea pa Chisom of sea pa Edson of sea pa mi persona tambe por manda e ora e preguntanan i nos den e kuadro ei ta bai studi'el pa nos por kontest'é bíblikamente of tambe via di spiritu di profesia. Ok, awe ku nos ta bai deal manera nos ta mira riba e screen, Nos ta mira tambe Letters of D. E. Robinson Concerning Vaccination and Serum. Ke mei awe nos ta bai kontinuá tambe ku nos ruman Ken Kurt. Un bek mi ta lag'é introdusí su mes un bia mas. I awe nos ta bai deal ku e tópiko aki, e karta famoso aki ku a sirkulá hopi fo'i ora ku e esho di e prek aki a sali, e karta aki tambe pa por, laat nos bisa asina aki, pa por motivá hende tambe pa aseptá tambe e prek aki, e karta aki tabata un dje kartanan esensial ku a wòrdu usá i awe nos karta aki en realidat ta bisa loke hopi bia ta wòrdu usá p'e pa bisa. Bon, pero promé ku nos bai mas adelante laga nos bai den un palabra di orashon, nos resa, Tata di amor, Nos ta pidi bo Tata Santu pa bo ta esun ku ta guia e programa aki, guia Ken i tambe mi persona, i permití, Señor, ku e video aki, Señor, por sirbi pa kresementu spiritual i tambe pa e propósito di eduká i siña i pa nos por wòrdu stablesí tambe den e bèrdat i e fe ku una bes a wòrdu entregá na nos. Danki, Tata, guia pa medio di bo Spiritu Santu nos den tur e bèrdat, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ken, un felis atardi. Felis atardi na bo. Un saludo cordial pa tur esunnan ku ta sintonisá nos. Manera Silvia a bisa, en bèrdat ku awe lo nos trata e karta di sekretario di Elena White en kuanto e parti di vakuna i serum. I mi spera, mi ta spera ku esaki tambe lo ta un bendishon ku informashon ku nos lo toka awe den esei. I tambe nos lo ta toka tambe parti tambe kiko e pioneronan tambe ta bisa en kuanto di e vaksinashon. Steven? Ok. Danki Ken tambe be parti ei. Ok, um, promé ku nos bai den dje di e karta di e sekretario D.E. Robinson di Ellen White. Ok, mi ta kere ta bon pa nos kue nos tambe den un versíkulo. Zuurde, nos ta bai den Mateo 16. Nos ta bai kue versíkulo, um, mi nos kue vers 5 te 12 pa nos haña e context di e, e, e versíkulonan aki. I nos ta bai wak, ok, laga nos resa e ora ei. Mateo 16, 5 te ku 12. I e disipelnan a yega na otro banda i nan a lubidá di hiba pan. I Hesus a bisa nan, Tene kidou i warda boso di e zürdeg di e fariseonan i saduseonan. I nan a kuminsá diskutí nan ku nan, bisando, Ta pasobra nos no a hiba pan? Ma Hesus, sabiendo esaki, a bisa nan, Boso, Hende di poko fe, pakiko boso ta diskutí un ku otro ku boso no tin pan? Ainda boso no ta komprondé nin kòrda e sinku pannan pa e 5000-nan i kuantu makutu boso a rekohé? Òf boso shete pannan, òf e shete pannan pa e 4000-nan i kuantu makutu grandi boso a rekohé? Dikon boso no ta komprondé ku no ta di pan mi ta mi ta tabata papia, ma warda boso di e zuurdeeg di e fariseo i saduseonan? E ora nan a komprondé ku e no a bisa pa nan warda nan mes di e zuurdeeg di pan, sino di e siñansa di e fariseo i e saduseonan. Importante e parti aki den Skritura, pasobra nos ta mira ku Hesus a papia di un siñansa di e fariseo i e saduseonan, zuurdeeg. Eigenlijk, Hesus ta bisa tambe otro kaminda, un tiki zuurdeeg ta daña henter e mansa. Dus e enemigu loke mester ta un punta di mentira, e ta basha e bèrdat abou. Dus, hopi bia nos ta bisa e mansa, bo tin un mansa grandi, laga nos bisa bo tin e bèrdat, pero e enemigu ta djis hinka un tiki zuurdeeg aden, anto e ta bisa bo, Hesus ta bisa bo, e ta daña e mansa. I awe, mesun kos, p'esei mes, komo bista profétiko nos ta analisando e ora ei ketu bai aspektonan aki di e pandemia, kon e enemigu ta filtra ku mentiranan den e iglesia remanente di Dios, i nos ta mira awe ku e karta aki ta un karta ku a wòrdu hopi usá. I den e kuadro ei mi ta kombersá eur ku nos ruman Ken, ok, awor ku nos tur dos ta den pecher, ok, anto eur ei ki bo por bisa nos eigelijk di e karta aki? Ken ta D.E. Robinson? Anto, kiko ta e karta? Ke ta houdt in? Bo por splika nos awe, Ken? Bon, sí, Steven, manera bo a toka. Si nos bai pa di promé riba e persona D.E. Robinson, ken e ken e ta? Esaki ta un meneer ku a kasa ku un di e yunan di Elena White. Anto alabes souiso e taba e sekretario di Elena White. Anto e karta aki ku a bin ta skibi un beki nos ta bai analis'é. Nos bai analis'é pa di promé. E karta aki nos por hañ'é tambe den un parti di dje, nos por hañ'é den e bukinan di Mensajes Selectos, página 303, ke men eigenlijk tomo dos, ke men Selected Message, volume 2, página 303, paragraf 5 i 6. P'esunnan ku ke lesa den e e buki inspirá. Anto e ta skibi tambe ku e ta skibi dor di D. E. Robinson. Pero, Steven, pero promé ku nos bai ku e pari parti eigenlijk di enfoká riba pari parti eigenlijk di e karta aki, laga nos bai wak un video, parti di un video, pasobra e lokual ku nos bai toka anteriormente nos a yega di hasi un interview ku dòkter Pernick, anto e e meneer aki el a skibi un buki over di vakuna. Anto spesialmente pa e inglesia di shete dia. Anto kaminda di nana el a bin ta pone hopi informashon, feite enkuanto tur e research anki ku el a hasi atraves di parti vakuna, pero tambe riba spesifikamente esaki e karta di D. E. Robinson enkuanto tambe pioneronan i Elena White. Anto e ta un buki ku Ya souiso personanan ku ta interesá laga nos sa pero e ta e ta e ta optenibel anto promé ku nos sigui eigenlijk laga nos bai wak un parti di e interview ei ku nos a hasi ku dòkter Pernick. Okay, thank you, Dr. Timothy. Now, as we Adventists, we believe in spirit prophecy. It's basically one of the pillar of truth. Does the spirit of prophecy advise or acknowledge the use of vaccine? Thank you. So, Let me see here. So recently there was an article written in the review, and let me see. Here it is. This is the article written in the review, and this was published December 18th, 2020. And they put this quote in here, all right? So they're this in this article, they were telling everyone that they need to take vaccines, particularly the one for the current pandemic. And they said this: we advocate all the practices to maintain a healthy immune system. And in the pandemic, even more is needed. Even more is needed. Ellen White was not only an inspired conduit of health information much ahead of her time, but she modeled practical prevention in the face of the lethal disease in her era, smallpox, and took immunization herself and did those close to her. Today, smallpox has been globally eradicated. So this is what we hear. We generally hear that this is this is how this is this is what happened, and nothing more to see here. This is just truth. But if you go to the sources, so here's the source that they cite. This is the letter, and this is not written by Ellen White. This is actually written by her secretary, D.E. Robinson. And I just want you to see something that he's, this is a letter written in 1931. He says this, he this is D. Robinson. He's asked his opinion, or asked what was Ellen White's opinion on vaccination. And he says, as you asked for a definite or concise information regarding what Sister White wrote about vaccination and serum. Notice what he says here. This question can be answered very briefly. For so far as we have any record, she did not refer to them in any of her writings. So right there, we have nothing that she referred to. But then he goes on, you will be interested to know, however, that even that at a time when there was an epidemic of smallpox in the vicinity, she herself was vaccinated and urged her helpers, those connected with her, to be vaccinated. In taking this step, Sister White recognized the fact that it had been proven that vaccination either renders one immune from smallpox or greatly lightens its effects if one does come down with it. She also recognized the danger of their exposing others if they fail to take this protection. That's what he says, right? He says that this is it's case closed. This is D. Robinson's letter. He talks about all this. He goes on and he talks about serum. Now, many people, we don't think about serum today. Serum was a diphtheria antitoxin. I believe it was invented in 1893. And so he's also going to argue that she would have supported serum. And he talks about a doctor named Dr. Mary McReynolds, who believes in the testimonies, and she believes that this is rational, using serum or using the diphtheria antitoxin, which was something that they derived from injecting diphtheria toxin into a horse and then taking the horse's immune system and shooting it into someone. So this is what he says. And then he goes on and he talks about his experience, his uncle's experience. And he goes on down here all the way towards the second to last paragraph. He says, an uncle of mine, Elder D.A. Robinson, who labored as a missionary in India, conscientiously opposed vaccination, refused to take it. He died an awful death with smallpox, and before he died, he stated that he had made a mistake, which was costing him his life. The rest of the family were vaccinated and suffered no ill effects from the smallpox. So this is what he says. This is the primary piece of evidence that Seventh-day Adventists, that the Review and Herald, that the official church position, this is what they stand on. This is what they stand on. We are to trust what D.E. Robinson says. Now, just to let you know, this letter was written June 12th, 1931. I want you to see something here. Well, I want you to actually see a lot of things. This is what I was talking about, diphtheria. I want you to see something else, but I just want to take a brief second to point this out, all right? Because he says that she supported vaccination and serum. And he says that her writings would have supported serum, the diphtheria antitoxin. This is how diphtheria antitoxin was made. You could see the toxin shot, injected in a horse, taken from the horse's blood, put into a vial, and eventually injected in a human being. Sorry, it was invented in 1891, not in 1893. I just want you to see something here. This is Ellen White's grandson, Arthur L. White, and he talks about how many people were saved from both the vaccination and diphtheria antitoxin. And he goes on, he supports vaccination and antitoxin, right? This is a letter he wrote in 1961. And this is actually a case in 1917 of a young boy who died after taking the diphtheria antitoxin or the serum. But the thing I want you to see, the most important thing is this, okay? In 1901, Ellen White was giving a talk about the medical missionary work, all right? And so if she believed in the diphtheria antitoxin, if she believed that we needed serum to help our immune system fight, this would be a good time to talk about it because diphtheria was still a deadly disease at this time. So this would have been a great time to talk about it. She could have said to this group of people, we need to organize our church communities and companies to secure as much diphtheria antitoxin serum to save lives. Like she could have said that. But listen to what she says instead about fighting diphtheria. Now, just to let you know, diphtheria antitoxin serum, which D. Robinson says that she would have supported, all right? This is what he says, came out in 1891. So this is in 1901, all right? So this is over 10 years. And this is what she says. After this came out for over 10 years, this is what she says about fighting diphtheria. Again, there may be somebody sick there. You want to know how to use the common methods, not how to inject someone, the common methods, the simple remedies of water. It is a simple power. Although my husband and I were not physicians, yet we were. We could go around when the doctor's children were cut down, 4 and 5 in the families of physicians. We never lost a case, not because they injected anyone, that is in diphtheria. And we used only the simple treatments. In doing this, we gained the confidence of physicians. When persons would go to physicians for help, they would say, if anybody can help you, it is up there at Elder White's. He and his wife go around and help people. I don't know how they do it. It may be that God will send you to such homes where help is needed for the sick. You can melt away into their hearts of the worst souls and they be converted. So the question is that we think that she would have signed on to serum when she was actually pointing people to use hydrotherapy. Now, onto this. This, now remember, we talked about this is D.E. Robinson's letter again, right? It was published in 1931. Well, he also wrote another letter. And here's the other letter. He wrote this in 1915. Ellen White was alive at this time. So on February 10th, 1915, the question about vaccination comes up again. And this is what he says in his letter. Your letter addressed to Miss E.G. White came to hand several weeks ago. I mentioned the matter to her one day, but was unable to get anything definite. Wait a second. This is in 1915. If Ellen White had been vaccinated, if she had urged others to do so, when he went to talk to her, why didn't she say, D.E., don't you remember that time I got vaccinated and I urged all my co-workers and everyone who was in my group to get vaccinated? Don't you remember the time that I rolled up my sleeve and patriotically marched around and said everyone needs to get their shots? He doesn't mention it. She doesn't say it. He asks her directly while she's still alive, and she says, I mentioned the matter to her one day, but was unable to get anything definite. He goes on. Sister White's writings contain the broad principles, what should guide us in all of our work. When it comes to details, however, it is necessary for us to study these and come to our own conclusion. Owing to our finite limitations, we do not always see alike on some of these matters. Now, I love that he put that there. He put that there because, as I showed you in the writings of the pioneers and people like Kellogg and people like Daniel H. Kress, there were some people in the church who didn't believe in vaccination. And so D.E. Robinson leaves the question open, and he talks about, and notice what he says in his experience. He says, when I was a young man, I was vaccinated and had a quite serious time. This led me to feel that vaccination was wrong. On the other hand, I felt differently about it when I heard the death in India of my uncle, Elder D.A. Robinson, who had refused to be vaccinated. Others who had been vaccinated were closely associated with him, and they either escaped the disease entirely or had a very mild form of it. Before he died, he stated if he had to do it over again, he would certainly be vaccinated. So that's his uncle's experience, and he puts that down. But notice how much more fair he is in this letter. Notice he says this, but not being a medical man, I would not want to give a decided opinion. However, the principles underlining the administration of antitoxin, which we already talked about, seems to be based on scientific common sense. Of course, it may be carried to extremes. We certainly should not trust to any of these remedies, which may be good in themselves, like serum or vaccination, To the exclusion of such simple treatment as outlined in the instructions given to us as a people. Now, notice his last statement here. This is important. Of course, you will understand that this is my only my own personal statement for which Sister White is in no way responsible. Now, notice he gives his opinion. He believes in vaccines. He believes in serum. He thinks people should take them. But notice what he writes at the very end. Of course, you will understand that this is only my own personal statement. Why is it that in 1915, he is unwilling to tie his personal feelings to Ellen White's feelings? Why is it that he's not, that when his pro vaccine position comes out in his letter, he is very careful to exclude Ellen White's perspective and her opinion from his? He's very careful about that. Why? Because when he asked her directly, as he says, he couldn't get anything definite. And what does that mean? Maybe she said to him, "Well, you know, I don't think it's very safe. I'm not exactly sure. I'm very, I've always been very skeptical of it. I've heard what doctors have said," and he's probably like, "Oh yeah, yeah, she's not very certain about it." That's what he said. This is in 1915. So where did he get? Where did he get the story of Ellen White ever being vaccinated? Because clearly, while she's still alive, she didn't mention it to him. She didn't say, "Hey, D, you remember that time I got a shot?" He didn't mention it. She didn't mention it. So when did Ellen White get vaccinated? Where did this story come from? Well, it's important to see it here. This is where the story comes from. This is from W.C. White. This is from Ellen White's own son. And this is a letter written to a brother Kellogg about vaccination. This was written in 1924. This is where D.E. Robinson gets the story. But there's some details that have been that have been completely shifted or changed. This is what he says. This is W.C. White's letter. He says, I hold in my hand your letter of January 20th, asking if I can tell you what the attitude of Miss E.G. White towards vaccination. What was her attitude, right? This is his first statement. She regarded it as a perplexing question. Wait, how in the world does Ellen White regard it as a perplexing question? Yet, according to the testimony of D. Robinson, is going around telling everyone that they need to be vaccinated, and she recognized the importance of it preventing disease, and that if everyone didn't get vaccinated, some people could get sick. How is it that he could say that when her own son, Ellen White's own son, the first statement he says, she regarded as a perplexing question? I do not, he says, I do not remember her ever saying, in other words, she never said anything about it, positive or negative, or writing that she had special instruction regarding vaccination. So she was never given instruction on it. She had no light from heaven on it, but she regarded it as a perplexing question. Notice what he says here. In my earlier days, she spoke of it as something dangerous and related my own experience. She said, as a child, I was perfectly healthy until I was vaccinated, and then my health was much impaired. It doesn't sound like she was a big believer in it at all. Now, here comes the story that D.E. Robinson relates. But notice how Willie White tells it, because there's some things that are missing from D.E. Robinson's account. He says, Mother listened attentively to the argument that the methods of vaccination had been improved. And when, in our travels, we were brought to a large city where smallpox was raging, and the matter was discussed as to whether or no that I and my associates should be vaccinated. Notice, he didn't say that me and her, she and me, I and her. He doesn't say that, that I and my associates should be vaccinated. She offered no objection. That doesn't sound like she promoted it. That doesn't sound like she recognized that it was efficacious. She said, okay, I heard what the doctor said. They said that it's better and safer. I guess if it's better and safer, if you want to do it, you can do it. But she never, we see no indication here that she herself got vaccinated. And in view of the argument of the physicians that it was not only for our own safety, but for the safety of others, so they listened to the physicians, I and my associates were vaccinated. This says nothing about Ellen White getting vaccinated. This says nothing about her encouraging anyone to do so. The only thing we know is that Willie White and his associates, after listening to the physicians, decided to do so, and that Ellen White offered no objection when the physicians sat there and tried to convince her that vaccination was safe. But when he had talked to her while she was still alive, She regarded as a perplexing question. So when we sit here and we say that she was vaccinated, we do not have evidence for that. We do not have evidence that she supported it. We do not have evidence that she recognized that it was efficacious and that everyone needed to do it. We do not have that. And to sit there and say that is to not be honest or forthcoming with what we actually have available. Now, unless there's some other writing, some other letter that hasn't been discovered, then this, and this is all we have, then we have no evidence. And I imagine if they did have the evidence, they would have brought it out. So I hope that answers your question whether or not she was vaccinated at all. Yes. Thank Ok? Awor ku nos a mira e parti interview ei, nos ta ban kue un par di punto pa djis highlight eigenlijk para ketu na sierto puntonan, pa asina nos por tambe hasi un análisis. Anto nos ta kuminsá ku e parti di e treating difteria. Difteria manera nos sa, Steven, un di un infekshon seriamente ku tambe ta tin den e temporada ei di 19 tantu. Anto e malesa difteria ei e ta kousa algun tin di ber ku bakterianan eigenlijk ku ta kousa algun daño den anto un momento, sí, anto bakterianan, un di bakterianan ku yama Corynebacterium di difteria, anto e ta hasi eigenlijk e ta traha veneno òf tóksiko den kurpa ku ta hiba ku hende no por hala rosea bon òf hala rosea ku difikultat, anto asina e por haña asta un fayo di su kurason òf e por kai, e por wòrdu paralisá. I esei tambe por resultá na morto. Awor si nos lesa eigenlijk kiko esaki ta bisa, nos a lesa. "And again, there may be somebody sick there. You want to know how to use the common methods, the simple remedies of water. It is a simple power. Although my husband and I were not physicians, yet we could go around when the doctor's children were cut down, and four and five in the families of physicians. We never lost a case. This is in diphtheria, and we use only the simple treatment." Imagina nos mira ku Elena White i su famia, nunka nan no pèrdè kaso ora ta trata di e parti di difteria aki ku nan a trata esaki ku remedinan simpel. E, na, e leinan di salú di Señor. Anto nos ta sigui lesa, "When the person would go to the physician for help, they would say, 'If anybody can help you, it is up there at the Elder White. He and his wife go around and help people. I don't know how they do it. It may be that God will send you to some such home where help is needed for the sick. You can melt your way into the hearts of the worst soul and they be converted.'" Ke men akinan asta bo ta ku dòkternan mes ta tin sin konfiansa pa ora hende bai na dòkter pa enkuanto di malesa difteria aki, nan ta manda nan na kas di famia White eigenlijk, pasobra nan bisa nan si por yuda nan den kuanto di esei ku nan mes no sa ta kon nan ta hasié, pero tin resultado. Manera bo ta mira. Yes. E ta bisa, aunke nan no tabata physician, ok, dus aunke nan no tabata ta un sirujano, pero di mes ku Dios eigenlijk, e presensia di Dios i Dios trahando atraves di nan, nan tabata ris, òf pashèntnan tabata bira bon. Dus akinan nan tambe ta hopi importante nos mira di e parti di e parti spiritual, e parti di dependensia, konfiansa riba Dios, pa loke ta trata kualke malesa òf kualke nos bisa den e kaso aki, no, difteria i kon nan tabata trata esaki. Dus Nan tabata un ròl importante akinan sin eigenlijk tabata physician manera ta bisa, sin eigenlijk a usa remedinan den e kaso aki. Sí, bo ta mira ku en bèrdat nan no tabata dòkter, pero nos sa ta un gran dòkter so tin ku ta Jesucristo. Anke ku bo no ta studia, pero sabiduria djariba e ta anto guiansa di dje ta yuda bo tambe en kuanto pa trata sierto malesanan. Aki ta e kaso ku Dios a duna e sabiduria en kuanto kon pa trata esaki. Awor, Steven, awor laga nos bai na e e karta mes ku ta konserní e desmei. Ok, Steven, lokual ku nos por hasi, nos por nos por kue kada paragraf anto djis elaborá un tiki riba dje. Eh? E karta ta kuminsá asina aki, pa un kos, ta bon pa nos paga tino na e fecha di e karta. E ta datá yüni, 12 di yüni, 1931. Ok, Men te abou. 12 di yüni, te abou. Nos ta mira D.E. Robinson, Anto Elshaven, Sint Helena, California, dies juni, 12 di juni, 1931. Ok. E fecha 31, nos ta mira ku eigenlijk Elena White a biba te ku 1915. Kemende e karta aki wòrdu skibí por bisa kasi 16 aña despues ku Elena White a muri. Djis un punto pa nos tin en mente. Ok. Ok, e ta bisa vaccination and serum. Dear brother, you ask for definite and concise information regarding what Sister White wrote about vaccination and serum. Sí. Manera nos ta lesa, You ask for definite and concise information regarding what Sister White wrote about vaccination and serum. Eh? Ok. Esaki ta bai gewoon djis un verzoek eigenlijk ku na informashon ku lokual ku ruman White a skibi en cuanto vaksinashon i serum. This question can be answered very briefly, for so far as we have for so far as we have any record, she did not refer to them in any of her writings. Ok. Esei ta bisa nos, Steven. Importante. E ta, e ta mustrando yori ku manera ta bisa, no? In briefly, e no a Dus Sister White mes no a papia en cuanto di vacunacion. Dus eigenlijk si mi bisa yori, sin cu nos bay reza ainda, si mi para te akinan mi por bisa yori cu eigenlijk e mes no a duna recomendacion. Dus En principio. mane mane nos ta bisa hopi bia, ok, hermana White, dus nan ta usa e code ku di e letter ku nos a mira den e video hoy, nan ta usa e code pa bisa ok, den e cuadro aki hermana White mes a enkurashá, hermana White mes a bisa pa bai bakuná, i den e kaso aki mane nos ta mira atrobe riba pantaya, laat mi pone e karta atrobe. E ta bisa e rei, Manera bo a lesa awor, This question can be answered very briefly, for so far as we have any record, ke men te asina leu ku nos tin e kartanan di Hermana White registrá, nos no tin niun registro kaminda el a bisa di esaki den su kartanan. Ke men di, eigenlijk e ora e pregunta ta bin ken, ken a bisa esaki, nos a mir'el e kaba. Si kisas nos por bolbe highlight e, ta idea di ken eigenlijk pa bisa esaki tabata tanto di Ellen White of di un otro. Korektamente Steven, pasobra akinanan di Robinson mes ta bisa ku e no a referí nada, nun registro, nada den nun di su skritura, nun di lokual ku el a skibi. Okay. Men nada den buki no tin cuando e parti aki over di vaccinacion y serum. Dus cuando cu nos sa serum ta eigenlijk ta ora Nan ta um, e parti ora bo por haña un, un vaksinashon, pero a traves di um, plasma di sanger, ke men bloedinfuus of bloedtransfusion. Ja? Si ta ese ku nan ta referí na dje. Ja? Bo tin dos manera ku bo por haña e, e inmunidat artifisial, sea via um, e angu vaksinashon of via di um, blood transfusion ku ta um, um, bloedtransfusie. Ok. Ok, bon. E otro paragraf. You will be interested, te kuminsá, you will be interested to know, however, that at a time when there was an epidemic of smallpox in the vicinity, she herself was vaccinated and urged her helpers, those connected with her, to be vaccinated. In taking this step, Sister White recognized the fact that it has been proven that vaccination either render one immune from smallpox or greatly lightened its effect if one does come down with it. Aki nan e mes ta sugerí, e ta sugerí eigenlijk, so e ta bisa, lo por si ta interesá pa sa si ku el a el a enkurashá otro den su um, serkania anto ku e mes a wòrdu vakuná. Um, D.E. Robinson ta bisa ku el a enkurashá otro pa tuma e vakuna anto tambe e mes a tum'é. Anto ku e tambe el a rekonosé ku e vakunashon ta brinda imunidat pa ke men esaki ta e ta akinan e paragraf enkele mester bisa e ta e t'esun ku ta sugerí. Anto lokual ku pasobra ya pa nos sa ku enberdat esei a sosdé nos lo tin ku wak e prueba enberdat ta bini for di Elena White, pero akinanan ku bisa esaki ta su mesun opinion, su mesun um, pensamentunan ki ta buta aki den karta. Sí, laga nos, mi ta kere ta bon pa nos, uh, pa nos bolbe um, wak ken, pasobra ta aki den e ko ta sinta, den e pida kos ei. Entonces mi ta kere pa nos lese slowly, pa nos por mm -hmm. address e koi manera ta para skibí. Ta, mi ta kere bon pa nos bole rese, manera ta bisa, you will be, you will be interested to know, however, that at a time when there was a epidemic of smallpox in the ke ta bisa nan vicinity, she herself was vaccinated and urged her helpers, those connected with her, to be vaccinated. Dus, aki nan e ta bisa, si ami por a komprondé pida bon, dus e rei, um, dus D.E. Robinson ta bisa ku el a bisa e, dus ku Ellen White a bisa e nan, of esnan ku ta huntu kuné, pa bakuná. Si mi por a komprendé bo. Ok. Korektamente. Ok, dus esaki ta loke D.E. Robinson ta bisa. Anto ta bisa, In taking this step, Sister White recognized that the fact that it has been proven that vaccination either renders one, ki ta bisa nan? Immune. Immune from Immune. small, ok, renders one immune from smallpox or generally, generally Or greatly lightens. Ok, its efforts of one does come down with it. Ok, dus eigenlijk lesando esaki, e ta bisa ki nan ku hermana White a pasele, anto plus el a recomendele. No, el a rekonosé. Rekonosé. Aki nan ta bisa ku, uh, Sí, rekonosé. Um, ku aki ta bisa ku Elena White eigenlijk a urgi tur su ban bisa yudadó of of e nan ku ta yudele pa tuma e anto e mes a tumele anto dor di hasi sei D.E. Robinson mes a bini na e konklushon ke men. D. Robinson e ta pensa pa Hermana White eigenlijk. Kiko ta pasando den Hermana White su, su, su mente? Dus e ta bisa, dor ku el a surgi en rondona di dje pa tuma e vakuna, anto e mes tum'é, automáticamente e ta rekonosé ku dor di hasi esei e ta mira ku um, um, bo ta haña inmunidat for di e, e poknan, anto ku e ta, ban bisa, e ta um, libra e efektonan na un kantidat grandi di e kousa lokual ku por resultá di e, e malesa. Ke men ku e malesa, e vakuna ta hasi su trabou. E, esaki tambe esaki ta pur puro opinion di di Robinson, basá riba lokual ku e ta menshoná kinanan. Ke men kos mester wòrdu, pasobra bo por lesa entre liñas, anto bisa ok, pero te ta bisa aki el a el a el a e me a tum'é, pasobra esei ta un dje puntonan, el a tum'é òf e no a tum'é. Laga nos kuminsá einan. El a tum'é òf e no a tum'é? Anto, si nos mira lokual ku nos mira, ora nos mira kiko ta sucediendo aki ku Robinson a bisa ku el a tum'é anto el a enkurashá su yudantenan. Ke men Robinson a bisa, eh? No Elena White, niun otro hende mas, pero Robinson a bisa. Dus ta p'esei, ban bisa bo Steven, mi bisa bo an, Steven, ban bisa, bo bisa un hende a tuma esei, ke men ya kaba bo tin un pidi informashon ei ku ta bini di un hende, pero no sa ku si un hende bin ku un pidi informashon ei, ki nos tin ku hasi? Nos tin ku verifiká wak ku en bèrdat esei ta e kaso, pasobra si no, nos ta skuchando un hende so. Nos no tin ni prueba ni nada. Ok, ok. Dus esei ta e kaso den loke bo ta bisa, ok, ta D.E. Robinson a bis'é den e kaso aki. Sí. Dus nos, nos no tin prueba eigenlijk ku el a tum'é tòg sí òf no. Ta loke bo ta bisando. Anto nos no tin prueba si el a enkurashá otronan pa tum'é tampoko. Nos tin solamente e karta aki di D.E. Robinson, anto ku D.E. Robinson mes ta bisa tambe ku no tin nada den su writingsnan mes, esta di Hermana White, ku ta bisa ku el a tum'é. Sin por komprondé bon. Klopt, korektamente Steven. Ok, dus hier nos por sigui. Awor. Sí, Steven, anto si nos bai na e siguiente paragraf ku ta, ban lesa esaki ta, si, She also recognized the danger of their exposing others if they if they fail to take this precaution. Ke men esakinan e ta bisa ku D. Robinson ta bisa ku Elena White tambe ta rekonosé e seriedat si otronan wòrdu eksponé eindelijk si nan no tuma òf si nan faya di tuma e prekoushon ei, si e medidanan di di no tuma di no tuma e vakuna. Men e nan bisa Elena White e ta rekonosé tambe e peliger den esei. Dus ken, ken, ken ta, dus de otro palabra aki nan ken ta bisa e ta rekonosé? Kijk, e karta aki ta di D.E. Robinson. Ke men tur lokual ku D.E. Robinson ta skibi ta e ta papia e ta papia esakinan. Ke men e ta bisa akinanan she also recognize ke men e ta e ta bisa ku Elena White tambe ta rekonosé e peliger di otronan si nan faya di no tuma e prekoushon. Anto e ke men e prekoushon di no tuma e vakuna. Ok, ok. Dus e ora atrobe men koke pida riba ta di i Robinson ta bisa esei di hermana White. Siguramente, pasobra bo ta mira e e outor di e karta aki ta D.E. Robinson, anto aki nan e ta djis simplemente kompartí sierto kosnan ku. Di lokual ku e ta kere den, e ta kompartí den e karta pa laga sa ku kiko ta sosediendo òf kiko a sosodé den su punto di bista. E. Awor si nos sigui den otro paragraf e ta bisa, ok, I have been taking as a college subject this year a class in rational remedies taught by Dòkter Mary McReynold. I know of no one who is more conscientious in following the testimonies than she is. The question regarding vaccination and serum came up one day in the class, and she stated that its use was rational. Ya, aki nan ta bisa gewoon ku ya e e no ta un dokter pero e tuma un un les un di un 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 lesnan over di um um remedinan racional. Anto um el a tuma esei e e dokter aki ku ta McReynolds anto um e persona aki e ta siguiendo e testimonio anto ku ya e mes ta haña e persona aki mes ta haña ku um um e cuestion en cuanto vacunacion y y serum ta algo racional, tin que ver cu racional, anto racional ta razonamento eigenlijk, dus mi mes no ta precies kiko men en cuanto cu e parti aki ta racional, pero laga nos laga e parti ei pa locual ke ta, anto laga nos bai na e siguiente paragraf, um, ku ta bisa, It is a fact that the body builds up defense against those diseases not only in human being but in animal. And in putting into our bodies the serum from an animal that has had the disease, we introduce this valuable element that resists the germs of this disease. Ke ta bisa kinanan? E ta bisa en facto ku e kurpa mes, e kurpa mes, e kurpa mes ta um, construyendo un defensa kontra ke malesanan aki, ando no den solamente kurpa humano, pero tambe den kurpa animal. Anto e ta bisa, imponiendo e e serum aki di e animal den e kurpa, e ta introduciendo un elemento valuabel pa resisti germine di e malesanan aki. This question has been a very serious one in my own experience, for when I was vaccinated, I received an infection that bothered me for several months. That is, however, very many years ago that I think that with the modern method, the danger of such infection is very much lessened. Ke men akinanan, Steven, e ta bisa ku e cuestion over di um, vacuna ku serum, e ta hañele un hopi serio pasobra e ta papiando di su mes experiencia ku ora el a wòrdu vakuná, el a risibí un infekshon ku e tabatin hopi lunas mas molèster di dje. Anto e ta bisa, Pero mirando ku hopi añanan pasá, anto tambe wakiendo tambe e metodonan moderno ku tin awor aki, e ta kere ku ya e peliger pa un infekshon asina ku por bini por ta esei wòrdu minimalisá. Dus e mes a tin un eksperensia ku ora el a pasa e vakuna ku e ta tin su, ban bisa su salú hei tabata kompromití. Anto. E ta tin molester basta luna eigenlijk di esei, pero e ta bisa ya, mirando e tecnologia moderna aki, ya, por ta e infeccion cu el a haña den su tempo, por ta esei a wordo exclui of minimalisa. Esei ta locual cu e ta bisa. Awor si nos mira tambe den otro paragraf, e ta bisa, At the Rusangi at the Rusangu Mission in Africa, the smallpox was all about us and not into the school. After the students were vaccinated, we had not other case, and in no case did we see ill result. Aki nan ta konta un eksperensia positivo eigenlijk over di e e e Rusangu Mishon den Afrika ku ya tur e studiantenan a wòrdu vakuná anto despues no ta tin niun otro kaso. Esei ta lokual su eksperensia ta konta. Awor si nos bai na e otro e ta e e e paragraf e di bisa An uncle of mine, ke men e ta papia di un tio di dje, ku yama Elder D. A. Robinson, who labored at a missionary in India, was conscientiously opposed to vaccination and refused to take it. Ke men un tio di dje ku tabata trahando den India riba obra misionero, el a oponé kontra tumamentu di vakuna. Anto aki nan ta bisa, He died an awful death with smallpox, and before he died, he stated that he had made a mistake which was costing him his life. The rest of the family were vaccinated and suffered no ill effect from smallpox. Aki nan ta bisa ku Ya, despues di su um, prome ku su tio muri, e ta bisa ku el a hasi un, un fout, e mester a tuma e, e vakuna, anto mirando ku sobra di su famia, e famia di e esun ku a skibi karta aki, nan si a tuma e vakuna, anto um, e famia, tur kos tabata bon ku e famia. Dus aki nan bo ta mira kon di e Robinson ta tin un eksperiencia negativo en cuando um, su pérdida di su tio. Ku hasta e tio mes a bisa si e por a um, ke e, e, e tio a bisa eigenlijk ku el a komete un un um, nami wak, aki nan bisa vaccinated and refused to take. He died an awful death with smallpox and before he died, si, prome ku el a muri, el a bisa el a komete un eror ku a kost'é su bida. Dus ki nos ta mira aki nanan Kua eigenlijk nos ta tabata e mira eror kon ku el a kometé? si el a kometé eror di no tuma e vakuna, Ok, e tio di Robinson. Ke ok. men lokual ku e karta aki ta bisa e ta e ta e ta bisa mas kompleto, dus e ta konta eigenlijk su eksperiensia eigenlijk di su pasado over di su tio, over di sierto studiantenan ku a tuma vakuna no ta tin nada. Anto tambe ta kontando e karta aki su punto di bista en kuanto kiko Elena White lo a hasi anto lo a sugerí. Ok, Esaki ta lokual e karta ta bisa. Ok, dus eigenlijk pa mi komprende bon, eigenlijk e ta mira e bakunashon positivo. El a mira tambe ku ya el hay un tiki infectie keseinan un algun luna, pero despues ora ku e muchanan na skol a tum'é no tabatin infectie keseinan, nan a kura, e smallpox a disparsé. Dus eigenlijk bakuna pa e tabata e solushon. Pa mi por komprendé bo. Precisamente. Anto tin un Precisamente, pida sí. bou, tin un pida bou e ta bisa the uncle of mine, ke men e uncle tambe yama mesun kos. Sí. So, en den e kaso E ei ta tio D.A. dus D.A. D.A. Sí. Robinson, anto e ta D.E. Robinson. Sí. Ok, e Klopt. ta bon, e ta bon pa nos um, um, bisa, bisa eseinan, pasobra tin ora si bo no ta komprondé e, e, e ingles bon, e por trese konfushon, pasobra bo ta bisa bon ariba e ta bisa dear brother, uh, anto Dus eigenlijk na ken el a skibi e karta? Bo Sí, por mane? aki nan eigenlijk, aki nan bo ta mira el el a skibi un karta, anto souiso el a skibi un karta souiso na un hende, eigenlijk bo bisa na un ruman, pero mi ta kere aki nan mi ta kere e fam a wòrdu lagá afó, um, pasobra por ta pa kousa di privasidat òf por ta um, por ta no ta dje relevante ei, pero in ieder geval aki nan el a en bèrdat el a skibi un karta, anto e bo por mira tambe e rason dikon e karta aki wòrdu skibí. Anto e ta bisa gewoon den e promé paragraf eigenlijk, hè. Um, um, en cuanto di um, bo ta pus, bo, bo ke, bo ke sa e defini, de, you ask for the definite and concise information. Eigenlijk, e persona a puntra pa informacion en cuanto um, ruma, ruman White, Elena White, uh, over di vacuna y, y serum. Esey ta e e doel di e karta aki. Anto manera Steven, manera bo a bisa hoy, en berdad um, e D.E. Robinson, bo ta mira aki nanan ku e ta positief over di e vakuna, anto el a, apesar ku el a haña un eksperensia negativo, tòg e ta bisa e ta positief pasobra segun teknologia moderno, e mal esa infekshon ku e a haña por ta woki niun hende no ta hañ'el. Anto mirando tambe e experiencia cu el a pasa cu e studiantenan riba mision na Africa ey, anto tambe e situacion di su tio y su famia cu a tuma, anto e mes no. Ok, Anto dus mi ke men di e tio mes no. Ok, dus eigenlijk, mi bay bek ora pa nos por sigui riba e otro cartanan ke eseynan. Dus eigenlijk, pa nos bole bin bek riba e punto, Hermana White mes no a skibi nada refiriendo na tuma of conseho pa tuma of no tuma. E mes no a skibi nada den su cartanan, den su writingnan, den su cartanan, manera ta bisa nan, pero e, den e caso aki, E sekretario si a duna algun komentario na djente. Ora mi ta puntra mi mes si Dios eigenlijk ke, p'esei mi a para ketu riba sierto kosnan, preguntanan. Pasobra ora si Dios ta ke pa esaki tabata algu ku nos lo a hasi òf a para ketu na dje, mi ta kere lo la inspirá su mensahera. Den e kaso di Ellen White pa skibi eigenlijk e mes i no un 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 sekretario en kuanto di esei pa e ora ei no skohe e karta di e sekretario i hasié algu inspirá. Bo komprende? Dus esei esei mi ta para ketu riba dje. Ok, anto e otro kos ta bo ta Pero mi puntra ku si si. Pero mi ku na mi na mi djis en berdad agregá riba e parti ku bo a menshoná ei hoy. En berdad bo por mira tambe ku semper den pasado eigenlijk e inglesia siguidónan Señor semper ta ke pa nos sigui Dios. Ok? Bo ta mira den pasado ku ok, um, gegeven um, Israel skohe, ok, por ta nan no ke sigui Dios, maar nan ta ke un hende humano. Ok, Dios a duna nan um, un rei. Ku asina mes, si rei bai un direkshon robes, Ya, bo tin e konsekuensia. Pero lokual ku nos ta mirando eigenlijk tambe siñando tambe di pasado, siñando di tur e e e historia den Beibel eigenlijk, Señor ke pa nos sigui e. Anto si no ta e nos a sigui, nos a sigui un hende ku la inspirá pasobra e persona komo un profeta e ta e ta e mouthpiece manera nos mira den e promé kap e promé grabashon eigenlijk di Spiritu di Profesia. Un profeta e ta mene un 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 wowo pa Señor of un boka pa Señor, ke men e ta papia lokual Señor ta bisa. Dus si tin un hende ku nos tin ku sigui eigenlijk, si nos sigui e inspirashonnan di un di profesia ku ta bo bisa eigenlijk testimonio di Jesus, ta pasobra Señor inspirá su sirbidó pa duna un mensahe atrabes di e siguidó ei. Awor, te ku nos sa, Ellen White ta esun ku el a inspirá pa duna un mensahe. I no D.E. Robinson, ku nos tin ku kue lokual D.E. Robinson menshoná anto hasiele un mandato, un lei Awo. pa sigui. Ok, ma bo mende. Awo e parti, e echo ku e ta wòrdu bo a menshoná awor na unda òf den kua buki e ta wòrdu hañá, Selected Message, bo a bisa? Sí, e ta wòrdu hañá den Selected Message Volume dos, página tres sero tres, paragraf sinku i seis. Ok, pasobra e hende ta bisa bo, pero a te den su writingsnan, e ta den e buki Mensahe Selecto. Bo comprende? Dus esei tambe ora e hende por bisa bo, pero a te aki, awor ki mi tin hasi? Mi tin ku e pidi si, e pidi aki no, kon kon mi tin ku mira e koi? Awor, si nos mira, kòrda bon, e ta un un karta ku a wòrdu kompilá. Si bo mira den, si bo bai den e Selected Message volume dos, página tres sero tres, bo no ta mira henter e karta tampoko, bo ta mira un pida. Anto ta e pida enkele di e esun kaminda ta bisa ku na mi wak e parti ku e ta bisa over di ku Elena White lo a tuma e e vakuna. E ta ski e ta skibi eigenlijk si. Anto bo ta mira e ta den e selected message e ta e ta e ta para kon for di paragraf si bo kuminsa lesa for di paragraf kuater te ku seis bo ta mira e parti anto tin skibi boy dje tambe ku e ta skibi of firma di firma pa E. Robinson. Dus anto nos ta mira ku kompilashon di karta di otro esei no ta nifiká ku e ta inspirá ya. Pasobra si bo mira e karta aki, e karta aki a wòrdu skibí Despues ku e profeta mes a muri, diesinku aña despues. Bo ta komprendé? Dus ta p'esei hopi importante pa wak tambe e fecha. Kijk, si Dios, si Dios lo a inspirá Elena White eigenlijk, bo ta haña e inspirashonnan ku el a inspir'é pa skibi, lo ta den e periodo ku el a kuminsá skibi te ku el a muri. Awor, bo no por bisa ku un, un, bo, bo skibi un karta um, diesinku aña despues, dieseis aña despues ku e profeta a fayesé, ku bo ta bisa, ok, bon, esei, dor ku esei ta den e bukinan, ku esei tambe ta inspirá. Sí, segun bo ta sigui, mi ta bai pone riba screen. Dus mi ta bezig ta, um, bo por sigui numa, mi ta bezig ta kue djis e pide, pa mi por pone riba screen. Ok. Ta bon. Ok. Um, um, laga nos bai wak awor. Nos ta bai wak awor un otro un karta ku D.E. Robinson a skibi ora ku Elena White tabata bibu. Ya, ke men nos ta bai bek un tiki den pasado. E karta ke el a skibi anteriormente tabata 1935. Awor ki nos bai na 1915, febrüari, 10 di febrüari 1915. Wara mi djis pone awo, mi ta bai pone riba screen. Ah, bon. Sí, dus e ora mi djis hasi un screenshot. Dus aki nos ta mira e ora ei, selected messages book 2. Approval of Progressive Medical Procedures. Ok, anto ora nos ta bai na e pida un tiki mas bou, anto nos ta mira kinanan e ta bisa e ora ei, You will be interested to know, however, at the time, ok, manera bo a kue awoi, e pida kout ei, anto e ta bisa e ora ei tussen aki signed DA Robinson. Anto ku e number ei e ta papia. Dus ei nan mira ku e ta signed D.E. Robinson ku no ta Hermana White a a bis'é. Anto e karta souiso ta lokual ku nos a lesa awoki. Siguramente, siguramente. Dus nos mira ku e ta firmá dor di D.E. Robinson mes. Anto p'esei ta importante pa wak e aña, e fecha di e karta ku ta 1935. Den juni, 2 di juni, si mi no ta era, 1935. Dus ta 16 aña, ta 35 ta. Eigenlijk ja, bo bisa 15, 16 aña despues ku Elena White a fayesé. Awo, Steven, mi no sa ku bo ta mira, bo a buta e karta di, e segundo karta eigenlijk di E. Robinson riba pantaya. Ok, bon. Ok. Sí? Importante, sí, ok. Importante ta, eigenlijk n'e karta aki promé ku nos bai den dje, pa wak e fecha, akinan e fecha ta bisa, e ta bisa Arriba Sanitarium, California, eh, for di un sanatorio. California, februari, 10 di februari 1915. Ke men, e fecha importante dikon Elena White tabata bibu te ku juli 1915. El a fayesé juli, no, no tuma mi mal, el a fayesé juni of juli 1915, Elena White. Ja, dus djis pa un punto di atencion. Anto tambe nos por a mira anteriormente tambe ku nos a nos a konkluí sakando for di e karta anterior, nos a konkluí ku DE. Robinson e tabata pro vakunashon. Toch? Nos mir'é eigenlijk su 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 puesto, su um, su lokual ku e ta kere, lokual ke ta el a bisa tambe, el a revelá tambe den e karta anteriormente. Um, ya, aki nos mira ke 12 di yüni, si, 12 di yüni 1931. Eh, dus 1931, si. Dus ora ta 16 aña despues ke men es akinan nos ta en 1915 ke men e karta anterior el a skibi 10 aña despues di e karta aki. Ant e karta aki ta ta for di 1915. Ok. Biniendo bek, lokual nos konstatá, Elena White um, a keda bibu te ku yüni, yüli 1915. Ke men ora e karta aki a wòrdu skibí, Elena White tabata bibu. Posishon di D. Robinson tabata ku e tabata e tabata un e tabata voorstander di vakunashon, ke men e tabata pro vakuna. Anto el a bisa tambe den esei ehèmpel di su su tio, anto ku tambe su eksperensia personal ku tambe el a el a el a boka tambe el a el a mustra tambe kiko ta para p'e den e karta anteriormente. Awor. 1931. 31, sí. Pasobra el a bisa, kòrda bon, el a bisa ku Elena White a tambe wòrdu vakuná. Anto el a enkurashá otro tambe pa wòrdu vakuná, tòg? P'e nos por a saka fo'i dje historia. Awor bo ta puntra bo mes, Di unda DE. Robinson a haña e informashon ku Ellen White a wòrdu vakuná? Ok, ban wak n'e karta aki ku el a skibi 10 di febrüari di 1925. Anto laga nos les'é. E ta kuminsá bisa, Dear brother, Your letter addressed to Mister E.G. Mrs. E.G. White come to hand several weeks ago. Ke manera e karta el risibí karta algun siman pasá. I mentioned the matter to her one day. El a menshoná el a menshoná e asunto aki kuné un dia. But was unable to get anything definite. Ke men e no tabata kapas di haña algun informashon definitivo over di e asuntu ei. Sister White's writing contained the broad principle that should guide us to all our work. When it comes to detail, however, it is necessary for us to study these and to come to our own conclusion. Owing to our finite limitation, we do not always see like on some of these matters. Ok, ke ta bisa kinanan? E ta bisa, um, den e, e skrituranan, e skrituranan di Elena White, Ellen White, den e skritura di Ellen White, e prinsipionan ta e prinsipionan den dje ta amplio, ta kontené e prinsipionan amplio den dje. Kon nos mester obra? Anto, lokual ki men eigenlijk ta e e manera di usa remedi natural, eh? E ta skibi kinanan. Pasobra den e escritura di Ellen White esei bo ta mira amplio ke men kon nos kon kon nos mester wòrdu guiá den tur nos nos trabounan. Anto akinan e ta bisa, When it comes to details, however, it is necessary for us to study these and to come to our own conclusion. Owing to our finite limitation, we do not always see like one some of these matters. When I was a young man, I was vaccinated. Mm, sí. Sí. Yes, and had quite a serious time. Ke men de papiando di su mes drobe, eh? Ora, ora e tabata young, el a wòrdu vakuná, anto e ta tin un periodo hopi serio. Esei tambe nos a lesa den eigenlijk den e promé karta. This led me to feel that vaccination was wrong. On the other hand, I felt differently about it when I heard of the death in India of my uncle, Elder D.A. Robinson, who had refused to be vaccinated. Other who had been vaccinated were very closely associated with him, and they either escaped the disease entirely or had it in a very mild form. Before he died, he stated that if he had it to do it over again, he would certainly be vaccinated. Ke men, den e karta aki ku el a skibi den diesnuebe diesinku, el a, el a, el a puta e parti kaminda e eksperensia ku e ta konta ku eksperensia kon el a tuma e vakuna atrobe, anto e, e eksperensia negativo ku e ta tin, Pero el a cambia di idea ora cu el a mira, ora cu el a experiencia e, e morto di su tio. Anto cu e hendenan den cercania di su tio cu si a tuma e vacuna, anto cu nan si a keda bon. Ke men bo ta mira con basa riba e experiencia ey, el a, el a, el a tuma e posicion cu e ta positif kontra di e e ta positief en kuanto e vakuna eh. Ke men esaki ta djis un tiki mene elaborashon ku nos a hasi den e karta anterior, pero sun tabata skibi 35, tabata skibi dieseis aña despues di esaki. Ke men ora Elena White a muri kaba, anto esaki Elena White ta na bida. Dus for ora Elena White ta na bida bo por bo por konta ku e lo E tambe ta bezig tambe ta lesando mei ku e karta aki. Pero akinan wak e posishon ku D. E. Robinson a put a pone akinanan. Si nos sigui lesa, Not being a medical man, I would not want to give a very decided opinion. However, the principle underlying the administration of antitoxin seems to be based on scientific common sense. Of course, it may be carried to extreme. We certainly would not trust to any of these remedies, which may be good in themselves to the exclusion of such simple treatment as it outlined in instruction given to us as a people. Esei ta interesante, eh? Bo ta mira e posishon aki eigenlijk el a tuma. Aki nan e ta bisa ku E ta bisa, ok, e mes no ta un hende di, e no tin un achtergrond eigenlijk di medicina, pero locual cu e kier a pone como su opinion ta cu en principio eigenlijk cu e remedi, e remedi di Namiwak administration, e remedi antitoxin, anke cu nan ta Parse ku bo por konfia, pero den nan mes no ta kos ku nos tin ku puta dilanti e remedinan natural ku nos a haña komo pueblo di di Dios, bo bisa. Nos ta mira ekinana, we certainly, we certainly should not trust to any of these remedies which may be good in themselves to the exclusion of such simple treatment as it outlined in the instruction given to us as a people. And of course, you will understand that this is only my own personal statement for which Sister White is in no way responsible. Dus e karta aki ku el a skibi, mi ta kere um, akinanan e no Elena White tabata bibu den temporada aki, akinan e no menshoná nada over ku Elena White a tuma e vakuna ni el a enkurashá otro pa tuma e vakuna. Kaminda kaminda den e karta di diesnuebe 35 el a buta esei. Duidelijk ku Elena White ta para p'esei anto e ta enkurashá otro. Pero akinan nan kaminda e tabata sekretaria yin di Elena White, Elena White ta na bida, anto e ta kuminsá bisa, Your letter addressed to Mrs. E.G. White came to hand several weeks ago and I mentioned the matter to her one day but was unable to get anything definite. Sister Wright, Sister White writings contain the broad principle that should guide us in all our work. Ke men aki nan mes e ta referí na e skritura di Ellen White tin e prinsipionan ku mester Di guia salú nos den kaba. lokual nos ta. Juist, Sí, ante, di salú kaba. juist. Ante yora e ta bisa yora ei, ku nos wak. Dus, dus eigenlijk, ke men di pa mi por bin bek yora ei, Loke tin ku hasi a wòrdu bisá kaba ki tin ku hasi. Sí. Ok. Anto Dus e weri, kua. Esei ta kla. Dus loke mester hasi e simple remedies, e natural treatments, manera di bisa de simple treatment, manera nos ta lain pone riba pantaya, na e banda rechts, nos ta mira den e banda rechts, e ta bisa, of those remedies will make good in themselves to the ex solution of such simple treatment as is outlined in the instruction given to us as a people. Ke men tin un instrukshon a wòrdu duná na nos komo pueblo, ok, e e e tratamentu simpel di remedinan natural, esei ta poné kaba. Dus fe dje tempu ei, diesnuebe diesinku, bai abou, den e tempunan mas promé, Esei a wòrdu duná kaba, paso ora nos kòrda hermano White tambe a hopi dje prinsipionan di salú, mi ta kòrda wak e fecha fi kabes, fe den diesocho piko, ok, dus el haña tur esaki, dus ya esakinan tabata konosí, pero ok a bin e malesa di smallpox, manera ta bisa nan, anto ok a wòrdu introdusí djaya banda un asuntu di Kon pa prevení e malesa? Mesun kos ku awe nos tin e pandemia, djaya banda a bin un tipo di tratamentu, siendo ku aki banda nos a haña un tipo di kon pa trata tur malesa. Dus bo tin dos tipo di di tratamentu, un simpel, un natural, anto djaya banda un basá riba, laat nos bisa bakuna. Anto yo reci mi por a comprende bon. Anto e ta bisa, of course, manera ta bisa na e carta rex, of course you will understand that this is only my own personal statement. Dus e ta bisa claramente kinan, ok, cu ta su um, pensamentu personal for which Sister White is not, no, is in no way responsible. Den otro palabra, no ta hermana White ta bisa esaki, e no ta responsabel pa esaki, sino el a bisa djaya banda kaba di sistema natural, natural treatment, simple treatment, pero ami ta bisa esaki. Ok? Sí. Anto e rei e ta bisa yours sincerely, ok, e ta termina e karta ku su firma, den e tempu ei ku hermano White ta bibu, e ta su sekretaria di Elena White i logikamente despues e no ta usa so, si nos wak e karta e karta promé tòg, e karta despues, bai bole bai bèk, e ta bisa despues secretary mas. Dus Elena White a muri. Elena White muri. Sí, anto e ta sigui ku su opinion personal tambe den e karta di diesnuebe, manera nos ta bisa awor, diesnuebe 31. Ok, dus e ta sigui. Sí. Sí. Ok. Sí, dus djis pa terminá e parti aki ke men bo ta mira ku si den e karta e di dos paragraf e ta e ta kontando su eksperensia ke a pasa ku su tio anto e mes ku tin un eksperensia negativo pero dor ku lokual a pasa ku su tio el a buta manera el a el a el a haña un ban bisa el a el a mira ku okey bon tòg e bakuna bon ke men e ta tin manera un un puesto ku vakuna ta bon den su tempu, pero mirando um, mirando ta trata ku lokual Elena White a skibi den um, su, um, su, su skrituranan, su bukinan, e ta bisa ku Elena White el a duna e prinsipio kaba en ku kaminda nos anto guia ku nos mester traha i i siña eigenlijk komo pueblo di komo pueblo di di iglesia ku kiko nos tin ku um, e guianan ku nos mester eigenlijk bai om ku e malesanan aki. Ke men akinan e ta bisa kon e ta e ta eigenlijk bo de kata e duna dos punto di bista kon e ta kon su posishon ta enkuanto vakuna pero tambe kiko e parti di Elena White ta bisa anto Elena White ta para pa e e remedinan simpel manera menshoná den su su bukinan. Ok, Djis dus pasá esei. Sí, juist. Dus eigenlijk, pa nos kome di e bon ora ei, Hermana White, pa nos bole bisa atrobe, no mes no a bisa nada en cuanto di esei. Esei ta su opinion personal, anto esei e karta ta despues di morto di Hermana White. Dus Hermana White no por a skibié, ta e mes a skibié. Ta su firma, ta su nomber, dus hermana White no tin nada di haber cu locual cu ta para skibi eynan. Period. Ok? Dus eynanan nos nos por comprende yori cu no ta e a skibié. Dus e hecho cu e ta skibi den Selected Message, Book 2, manera nos a cue awoy, cu tur eseynan e tin skibi tambe den Selected Message. Mi bole pone atrobe aki nan riba screen. Selected message, manera nos ta mira, um, pa, um, 303, paragraf 6, e ta bisa, signed D.E. Robinson, not signed Ellen G. White. Ok, dus esaki ta di kon mi ta pone hopi énfasis ken riba e parti aki, pasobra ya atrobe tin be hende ta puntra, un hende kabi puntra mi tambe, ta bisa si, pero mi a tende Ku nan di ku tin e karta ku hermano White ta skibi, e ta skibí den spiritu di profesia. Ok, ta tin otro hende bisa mi, bo sa Steven, mi ta komprondé e ingles bon, anto p'esei awe mi ta bai bin ku bo den dje pa nos por klara e koki ku fecha, manera bo pone, ken a skibié, ken su opinion ku tur e tipo di kok. Dus e fèkt ku e ta skibí den Selected Message, a, danki Dios e ta skibí tur esaki, signed, D. E. Robinson pa nos sa claramente cu no ta hermano White a skibié y es mas el a worde skibí despues di morto di hermano White. Sí, ok. Ok. Awor nos ta bai nota un carta, Steven. Anto e carta aki ta un carta cu Dòkter Kellogg's a skibi na e yu di Elena White ku ta Willie White, William White, Willie White. Ok, laga nos. Wak ki e karta aki ta bisa. E karta aki e skibí diesnuebe bintikuater, kòrda bon, sinku di febrüari diesnuebe bintikuater. Anto esei ta ongeveer nuebe aña despues ku Elena White a muri. Ke men bo bisa e karta aki tabata entre esun di diesnuebe diesinku anto esun di diesnuebe trinta i un. Awor nos ta bai mira e nos ta bai mira e e lokual a wòrdu skibí. Dòkter Kellogg a skibi um, no, um, e yu White, William White a skibi e karta aki na na Dòkter Kellogg, pasobra Dòkter Kellogg a puntra kiko ta e posishon di Ellen White enkuanto vakunatsi ku serum. Eh? Ok, nos ta mira Um, DR. L.C. Kellogg's, Dear Brother Kellogg, I hold in my hand your letter of January 20th asking if I can tell you what the attitude was of Mrs. E.G. White towards vaccination. Ja? Dus ya kaba nos mira e propósito di e karta. Ja? Aki nan William ta kontestá kiko Elena White su posishon ta òf informashon enkuanto posishon di di vakunashon. Awor e ta sigui e ta sigui bisando she regarded it as a perplexing question. Laga nos para ketu einanan. E yu di Elena White, Willie White, e ta bisa ku Elena White ta konsiderá e pregunta aki komo algun algu perpleks perplekso. Ke perplekso ta eindelijk? Bo bisa un kos manera molestioso, yen difikultat, yená ku insertidumbre insertidumbre. Ke men un kos manera moeilijk. E ta bisando, um, I do not remember of her ever saying or writing that she had special instruction regarding vaccination. Okay? E yu mes ta bisa asina ei ku lokual ku nos a papia anteriormente, e no ta kòrda ku el a bisa òf skibi algu enkuanto algun instrukshon spesial over di vakuna. Ke men eigenlijk, ya, ora nos bin bek atrobe, dus eigenlijk tin un ko, pa mi bisa eigenlijk ku no ta kuadra masha bon, Boso yori komportá ku DE. Robinson ta bisa yori ku tempunan despues ku e mes a tum'é i e mes a enkurashá hende pa tum'é. Dus tin un ko manera ta kuadra mashá eigenlijk einan. Dus manera bo ta bisa pois el a asumí, DE. Robinson lo a asumí ku ku hermana White lo a bisa asini. Pasobra nin su yu, nin su yu mes ta bisa mi ta kòrda ke el a papia ku ei. Dus bo ta mira ku e yu mes, e yu mes ta bisa ku e no, e yu mes ta bisa e no, e komo yu, e no por duna niun konfirmashon over di uso di vakuna ku Ellen White a skibi algu asina ei. Awor si nada no a wòrdu menshoná ta pasobra Niun lus den shelu no a inspirá Ellen White pa papia algu riba esei si e no a skibi nada over di esei. Ke men, nos por bisa e ora ei ku e kos ei bini ta un algu inspirá, pasobra e no a skibi nada derover. Ok. Laga nos sigui e ora ei. Awor ki despues e ta bisa, In my earlier days, she spoke of it as something dangerous and related my own experience. Yeah? Aki nan Willy ta bisa, den dianan anterior el a papia over di e, e, e asunto di vacuna como algo peligroso. Anto el a relat'é na su, na e experiencia di su yu. Ke men, my own experience, aki nan na William ta papia, no? Ke men su mesun experiencia, experiencia di William, di Willie White. Um, ki nos ta mira despues? E ta bisa kinanan, she said that as a child I was perfectly healthy until I was vaccinated and by that my health was much impaired. Dus akinanan, akinanan e ta bisa ku um, um, Sí, su salú, su salú, um, su salú a bai atras despues ku el a tuma e bakuna. Eigenlijk meskos ku D.E. Robinson tambe, ora el a tum'é e tambe a haña, uh, laat ons bisa den e kaso di infekshon. Dus eigenlijk tabata tin kosnan tur dos a eksperensiá. Eigenlijk nan ta tin un mal eksperensia somewhere ei ku ku e asuntu di bakunashon. Mesun kos ku awe tambe tin hende tin eksperensia, tin hende bisa bo ya ku a bai bon, ami sinti nada, ok mi ta ready pa mi di dos shot, ok anto akinan tambe tin ku ta sintié, tin ku no a sintié. Pero akinan nos a mira tambe atrobe ku manera ta bisa den den e earlier days, Kiko el a bisa atrobe? El a papia di in my in my early days she. Dus akinan e ta bisa e ke men di akinan e yu ta bisa di su mama a papia di esei komo algu peligroso. Ok? Sí. Sí. Importante, sí. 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 Anto despues akinan e ta bisa she said that As a child, I was perfectly healthy until I was vaccinated and by that my health was much impaired. Ke men akinan e ta papiando over di e yu, eh? Komo, komo yu, um, ora e tabata yu, el a wòrdu, e tabata, e tabatin un salú perfekto te ku el a wòrdu vakuná. Anto e ifo dje nanan su salú a wòrdu komprometé, su salú a wòrdu, ban bisa, debilitá. El a wòrdu, el a, e no ta funshoná normal manera anterior mente eigenlijk, pasobra por ta e kurpa a haña tóksiko ku kosnan no ta trahando normal manera ora e no tabata hañando e tóksiko ei. E ta bisa ke men e su salú a wòrdu impaired, debilitá. Juist, juist. Nos ta, nos ta, nos ta mira, el a bira pió, no? Dus de otro palabra, e Sí. tin un experiencia robes, malu. Sí. Pero akinan e no ta bisa e, e ta bisa su, su yu. Es, es, e, e, um, pasobra akinan, kòrda bon, ta Willy ta skibiendo e karta aki na Kellogg. E ta, el a bisa ku komo um, um, ke mama, ku Ellen White mes a mira kon e vakuna eigenlijk um, um, e ki efekto e vakuna ta tin riba e kurpa. Korekto, bo ta bisa, e ta bisa she said, ke men mama bisa, Sí. that as a child I. Ok, Sí. dus nan a bisa e I mama ta bisa ku, juist, ku ta e. Como e E ku yu. ta, juist, Sí. e ku ta skibiendo e karta, su Sí. mama bisa eso ya, puede ta mucha men ta kòrda, pero su mama Aha. bisa ku e tabata bon bon te na ora ku el a tuma e bakuna. E vakuna. Juist. Sí. Juist. Ora e tabata yu, ke men, ora e tabata yòn, eigenlijk. Baby, mi sa. Anto, si nos sigui lesa, Mother listened attentively to the argument that the method of vaccination has been improved. Akinan ta bisa ke mama a skucha atentamente n'e argumentonan um, um, over di e metodonan, ku e metodonan di vakuna por ta awor improvisá, eh, ku a bira mas mihó durante tempu, kon, bo bisa, siensia, um, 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 teknologia moderno por ta kosnan ta bira mas mihó, ke men el a skucha, djis e tabata skuchando atentamente. Anto e ta bisa kinanan, and was in our travel And when and when in our travel we were brought to a large city where smallpox was raging, And the matter was discussed as to whether or not that I and my associate should be vaccinated. She offered no objection, and in view of the argument of physician that it was not only for our own safety, but for the safety of others, I and my associates were vaccinated. Ok. Sí, bon Aki menos, nan tin un bida. sí, bon menos para ketu riba dje. Dus e ta bisa Sí. e rei, e ta bisa in and in view of the argument of physician that I that it was not only for ke men di den e punto di bista di e physician, ok, dus basá riba e rekomendashon e rei di e e e e physician, den e kaso aki el a wòrdu bakuná, dus e yu, ku su esnan ku ta ta asosiá kuné. Sí, pasobra cuando bon, nos tin ku mira kinanan ku e yu tabata biahando eigenlijk ku algun algun hende, nan tabata biahando, anto nan tabata biahando den un, nan a yega un stad grandi kaminda tur kaminda ta tin smallpox, tur kaminda tin poka. Anto e kos ei tabata aanwezig. E tabata gewoon tur kaminda, manera ta bisa was raging, tur kaminda ta surgi. Anto a bin un diskushon, a bin un diskushon entre, a bin un diskushon ku e yu komo Willie White e ora ei i su asosiashon mester wòrdu vakuná. A bin un pasobra nan tabata den un siudat kaminda ta sera smallpox so tabata tur kaminda. Anto den anto kòrda bon a bin un diskushon den esei anto e ta bisa ku e yu i su su sosionan mester wòrdu vakuná. Anto aki nan ta bisa she offered no objection and in view of argument of physician that it was not only for our own safety but for the safety of others, I and my associates were vaccinated. Correcto. Ke men ta tin mene un discusion bien dokter ke ke argument eigenlijk ku Sí. a bin un discusion anto e tabata einan e tabata scucha en dergelijke pero e no a ban bisa e no a El a duna su objected e no opinion. a E no a no a e no bisa a pa no hasié. no bai e no bai tegen. E bai kontra. Pero e no bai kontra. Anto bo ta mira ku ta e yu i e otro personanan ke ku tabata asosiá kuné a vakuná. Pero e mes nunka men skibí ku el a tuma e vakuna. Aki nan bisa e yu paso pa pa tin bia laga bisa si bo ta den un un bo ta bezig biahando anto mi no sa ta kiko nan tabata hasiendo den momento ei por ta nan ta evangelisá of nan tabata yudando en dergelijke anto pa no bin manera un problema hopi dokter kisei nan di mes nan ta diskutí over di e asunto ei eigenlijk anto ta bisa ok no ta ta mas mihó pa e e seguridat di e hendenan ku ta rondoná di bo ku ta traha huntu ku bo en dergelijke anto E yu i su asosionan nan a disidí di tuma e vakuna. Ok, awor e Pero echo no ku. tin nada over di Sí. Elena White. Anto bo ta mira aki nanan, Elena White tabata silensio den e parti aki, no a bai kontra ni nada. Ok, anto atrobe e karta di diesnuebe binti kuater, despues ku E el a karta muri. di 1924. Juist, ke Sí. men di eigenlijk no tabatin kontesta di su banda riba esaki. Ok, No. anto yo rei den e, e basá riba e konseho mi ta kere yo di e dòkter, nan a tuma e desishon di tum'el tòg. Ok. Bo komprendé? Dus Sí. nan a tuma e desishon di tum'é tòg. Dus yo ta bon pa Pero no- komprendé ku no ta e a manda, No. sino ta e dòkter su konseho ku el a tuma. Sí, anto nos por mira tambe eigenlijk kon e pensamiento di Elena White ta ta, eh. Kòrda bon, ya kaba en kuanto di vakuna el a haña un un kuestion difísil, perplex, a perplexing question. Sí. Anto e ta referí, e ta referí tambe, e ta mira kon su yu ora e tabata chikitu tabata perfekto di salú, anto despues ku el a fakuna, a fakuna e kos a delibitá su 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 salú. Ke men e ta mira tur eseinan, anto asta ne e paragraf di 12 kaminda ta bisa E no sa ku e parti vakuna a bira mas mihó òf pió òf mas mihó, mi sa, pero e ta e ta skucha atentamente eigenlijk ki nan tin di bisa en kuanto di ku a a improvisá e parti riba vakuna ei. Dus e ta esei ta lokual ku nos por a haña eigenlijk den e kartanan aki. Ke men di otro palabra nos no a haña, si e ta bon pa nos pone atrobe, nos, nos no haña un konfirmashon ku it's okay, manera nan ta bisa. No. Nos no haña un, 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 un kaminda ta bisa si bai tum'é, e me a bisa bai tum'é, bou di inspirashon a wòrdu skibí ku ta okey. Dus eigenlijk nada di esei no a wòrdu skibí. Dus e ora nos no por trèk un konklushon bisa ku Ellen White di ta okey. Ellen White mes a konsehá pa tum'é. Dus tin silensio riba e banda ei. Anto silensio no ta nifiká ku e ta sí. Of den e kaso ke bisa no tampoco, e no a offer objection, ke men de otro palabra e no a bai kontra. Dus mi por bisa einan ku e tabata ok ni si ni no. Tin silensio. Silensio por ta si, silensio por ta no. Pero basá riba lokual ku hermana White a bisa den su kartanan ora ku el a el a skibi ora ta na bida, ku sí a wòrdu inspirá di Dios, nos a mira ku eigenlijk el a presentá komo método e tratamentunan simpel, komo hidroterapia, remedinan basá riba kosnan natural, no remedinan basá, sí, leinan di salú, e shete leinan, solo, awa, ehersisio, aire puru. Sí, ku nos me a menshoná den videonan anterior. Dus nos ta mira ku eigenlijk loke Dios ta punta riba dje ta kada be bai bèk na e sistema natural, ok, dependé riba Dios pa kura, pa kualke malesa. I es mas, Dios a krea nos kurpa eigenlijk pa ku ku e defensa pa bringa kualke malesa ku por paresé ayafó. Dios ya kaba den un sentido a pensa riba dje i a krea kurpa pa por bringa kontra dje. E echo tambe ken ku ora ku un virus bin, den e kaso aki nos tin e C19, e virus ei ku bin ta natural ku ora ku e kue nos, nos tin ku bira malu. Bo komprende? Un mas ku otro, pero ta natural, pasobra nos kurpa ta man'é bai abou. Bringu'é den su rais, anto kaba restaurá bin ariba bek. Ok, dus en ta manera, por ehèmpel, nos ta tuma un kalpòl pa kaba ku e síntoma, sin kaba ku eigenlijk e kousa. Bo manera, anto Dios no ta traha ku síntoma pa kita síntoma, sino traha ku drecha e kousa. Dus e ta bai na e rais. Ta p'esei nos tin ku bira malu. Nos tin ku tosa, nos tin ku kiko, pasobra e kurpa ta bezig, ta sakando loke ta tóksiko, anto di e forma ta rekuperá. Dus si mi por komprondé bon kon e proses ta bai, si mi ta malu korigí mi den e parti ei. No, no, sigur, sigur, no, sigur, sigur, Steven, si manera bo a bisa, kijk, Dios ta obra na e rais. Dios ta obra den e corazon, mescos cu hende tambe. Kijk, mi por ta un hende cu ta ban bisa um, um, bisti bon, mustra bon, papia bon, pero Dios no ta mira e locual, locual ta afó. E ta wak ni corazon, e ta wak kiko ta, kiko ta biba paden, kiko ta biba paden di nos. Ande e locual cu ta biba paden di nos ta e locual eigenlijk ku lo sali for. Ora krisis dal, manera krisis, ki krisis ta hasi? E ta revelá nos berdadero karakter. Ke men ta den pèrtá, den primí eindelijk bo ta mira ken ta ken, anto ta ken ta gara na ken, ken ta kara riba kiko. Ora den ta den krisis, manera e pandemia aki nos mira kon den krisis ki nos a gara na dje? E konan sintétiko, kaminda e kos pa nos tin un gara na Hesus. Korekto. Ke ta bisa? Dios ta obra di paden bin pafó, pasobra ora e e obra di paden, tur lokual ku ta beden paden ta puro, tur lokual ku bo ta ekspresá lo ta puresa, lo ta bon. I no, Armonia ku e palabra. Juist. I no lubidá, televidente, oyente, ku, kòrda bon, e e echo di bringa malesa no ta a kumi òf e echo di bringa malesa na un otro sistema no a kuminsá den e tempu di Hermana White, sino hopi promé kuné. A bini e echo di kon pa bringa malesa kura di un otro forma kual no ta e forma ku Dios a stablesé. Ok, dus mi ta kere den e video anterior bo presentá por ehèmpel e kolebra. Ok, rondó di e kopa tambe tabata un kreensia ku hendenan tabata tin den e ekis dios ei, ku ta un dios di kura, un dios ku ta kura. Dus eigelijk bo por kuefe de tempu ei bin ariba tabata tin métodonan usá. Ok, hopi métodonan ku hende tabata praktiká pa kura di malesa. I laña pone asinki, tin hendenan awe ku a kura di malesa dor di bai seka enemigu. Ok, nan a bai letterlijk seka lugánan di brua, seka seka hendenan ku ta praktiká spiritismo, brueria, pa wòrdu kurá. I hendenan tambe a kura di esei tambe, nan a bira bon bon, dus nan haña resètnan tambe seka e e bruhonan aki, laat mi yam'é asini, òf e e hendenan ku ta komuniká ku ku e spiritunan di di Satanas, ku nan haña resèt pa kura. Dus eigen pa nos komprondé kon dip e rais aki ta bai, diabel tambe ta den e negoshi di kura hende, laat mi pone dje forma aki. Dus no ta e echo ku nos hopi bia nos ta wak ken ku tur lokual ku tin di ber ku biramentu di bon, kuramentu, nos ta bisa ta Dios. Ok, dus kon ku bai bin akupuntura, kon e Nan, nan ta hasta usa. Sí, nan ta hasta. Correcto. Nan, correcto. Nan tin hasta un, man resé por lo ejemplo poco dia den e buki di hermano White mes, den buki di mente, karakter y personalidad, con hende ta usa psicologia of sistemanan pa, sí, pa cura hende. Frenologia tambe, frenologia, psicologia. Sí. Ke men tin hopi método, anto hermano bai di bisa método diabóliko. Kon manera dor di kontrolá e mente dje hende pa hib'ele na un kurashon. Anto, ya, e ko por ta parse positivo, so bo ta bisa ok, ya, e e punto ta pa hende kura. Mesun ku awoki nos tin e e echo di, ok, e virus t'ei, E hende ku a bira malu pèrdè rosea, no matter what e forma, basta e hende kura, pasobra ta kura nos ke. Souiso tur hende ke sali for dje ku e lockdown, lock in, ku tur e konai, pasobra e hende ke kura. Pero awor kua metodo mi ta sigui? Pero mi ta kere ta bon dor ku e tempu ta bai pa nos wak kiko e reformadornan tambe bisa promé ku nos klousura. Steven, djis tendiendo bo papia riba e parti aki a bin na un quote den mi mente, tambe ta di e buki di inspiracion, e ta bisa, tin hopi manera di cura, pero ta un manera so Dios ta aproba di dje eigenlijk. Anto ta e manera a traves di remedinan simpel, e leynan di salud tur eseinan eigenlijk bo ta mira ke men ta lokual eigenlijk bo ta bisa ku nos ta kere ku diferente kos basta bo yega na kurashon esei ta bon pero eigenlijk ta un so ta hiba na e berdadera berdadero kuramentu eigenlijk sanashon di e kurason i salú. Anto e ora mi ta puntra mi mes e ora ken dikon eseinan, dikon e sitanan ei no ta bin dilanti? Ta puntra mi mes no. Dikon e sitanan ei no ta wòrdu pone riba websitenan no? Ok, dikon ta solamente e pida sita? Kisas eigenlijk mi ta puntra mi mes kisas pa kuriosidat Tin un agenda eigenlijk tras di henter e asunto aki pasobra nos a bisa ok e loganan pa mi no menciona e nombernan ok di tur e loganan ku ta produci e e angua aki eigenlijk. Kòrda bon, na e tin plaka den e kos, mester bende e kos, e kos mester bai. Dus e ora ei mester sensurá òf mester kita tur duda en kuanto di e angua i mester promové mas tantu ku ta posibel. I hermana White ta un opstákulo eigenlijk den e kaso aki, pasobra hermana White ta papia di di remedi natural, tratamentu natural, dus ta kumbiní e ora ei. Ok, boso wak, enemigunan di Dios, den e kaso aki nos sa ku ta e yesuitanan tambe, ok, e kontrareformistanan ei, ta drenta, nan konosé e sitanan di Hermana White, ok, nan konosé bon bon kiko Hermana White a papia den e kaso aki aki riba, ta hende nan sabí, ta hende, ta hende mi ke men dòm ku no konosé e sitanan di Hermana White. So tin beken nos ta pensa komo adventistanan di shete dia ku ta nos so sa e koki, ta nos so tin e buki. Siendo ku e buki ta riba internet den públiko pa tur hende i es mas, siendo ku e jesuitanan tambe ta mei mei di nos, nan tambe tin tur e skritonan, dus ta ta natural ku nan tambe sa kiko Dios a rekomendá i nan tin ku buska algu pa tòg buska moda di deskualifiká e kos pa promové nan agenda. Dus ta natural awe ku ta usa sita, i hermano White mes ta bisa ku nan ta usa su sitanan pa i misinterpretá nan i misapliká nan, misapply, misinterpret su su skrituranan pa pone bisa loke nan ke bisa. Ta p'esei awe No tin niun sita ta bin dilanti riba websitenan konosí pa e pueblo por lesa en kuanto dje esaki. Úniko sita ta paresé e pida ei, bisando tambe ku ta hermano White ta skibié, siendo ku ta DE. Robinson. Ke men di otro palabra, tin un engaño ta tuma lugá awor ku hermano White a muri, en por defendé su kaso, bèrdat? En hende bisa dead man can speak, den e kaso aki ta gul, ok, e no por speak. E no por papia, ke men nan ta hasi manera nan ke. Ok, nan ta twist e manera ke, anto bisa te a bisa ku mi no a sa nada. Drumí a ta den stof di tera i awe nos ta mira eigenlijk ken ku ya, tin tin un misinformation ta bai rond pasobra nunka no ta kue i no ta kumbiní pa kue e otro sitanan dermai, solamente pidi so. Siguramente, siguramente. Anto no lubida mes e sitnan tambe ku nos a presenta e grabashon anterior over di e remedi sintétiko versus esun natural. Kaminda klaramente eigenlijk ta buta a wòrdu mustrá eigenlijk e posishon di inspirashon. Anto mirando Steven, um, lokual ta hopi interesante eigenlijk tambe pa nos, pa nos wak kiko e pioneronan eigenlijk ta bisa, ki nan punto di bista ta. O Steven, mi no sa ta cuanto tempo nos tin. Ok, mi ta kere. Dies slide eigenlijk di dje. Cuanto ta? Uh, us mi tin 11 slide. Ok, mi ta kere nos a pasa un tiki, nos a pasa un tiki, nan ta sali riba screen sowieso, nos a pasa un tiki. No no den mucho den detaye, si nan por saca screenshot, anto wak e tambe. Dus mi ta kere di nos ta djis pinpoint algun puntonan den nan, sigui. Ok, bon. Laat nos bai eigenlijk e ora ei. Um, um, e punto di bista di nos pioneronan. Eh? Si nos bai riba e parti di um, temporadanan di pioneronan ta tin un korant ku yama Health Reformer. Aki nan nos ta mira kon ku James White, ku ta kasá di Elena White, mes tabata den e parti di editorial, e staff editorial, tambe huntu ku Russell Troy, anto tambe Elena White. Ke men tur e korantnan aki tur ta wòrdu mirá tambe dor di Elena White. Anto vooral ora ta trata e parti di kiko nos, kiko pioneronan ta kere den dje komo komo vakuna. Um, si nos mira. Ta interesante si, Ken. Ta interesante. E, e, e pida, so ta bisa The Health Reformer. Pero e ta bisa bo dje our physi physician nature. Sí, Ken, meneer mi ta wak awor riba e karta, laga nos pone riba screen. Nos ta mira akinan in The Health Reformer, our physician, comma, nature. Obey and live. Kiko esei ta bisa bo eigenlijk? Our physician nature. Obey and live. Sí, manera, manera ta skibí, hè, ke men um, obedesé naturalesa i biba. Interesante pidi ta si our nature obey and live. Ok, dus eigenlijk e, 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 e raiz eigen of loke iglesia y loke hermana White tambe a para p'e of loke nan a para p'e den e temponan aki ta puru basá riba um, simple treatments manera uh, D.E. Robinson a bisa den, uh, um, um, den e karta 19 15 ku nos a lesa. Simple treatments. Obey and live. I e ta hiba nos bek tambe na e prinsipio di Moises. Ora e mester a hisa e palu òf e kolebra na e staka, kaminda nan tambe Dios a bisa nan obey and live, den e sentido di wak i biba, obedesé i biba, Apesar ku nan ta tin e kolebra venenoso nan, nan a haña manera un pandemia den e tempu ei, pero Dios mes a resolvé solamente si nan mester a kere i biba den e método ku Dios a stablesé. Sí, awor Steven, si bo mira pa e for manera bo ta mira e e e korant aki, Health Reform, e ta un kos korant ku tabata sali en foral den periodo, anto ora bon e ta wòrdu kargá dor di hopi pioneronan. Dus wak kiko e ta bisa den e parti di vakuna akinan ke ta bisa. E ta bisa kinanan, We do not deal in the article, we neither vaccinate children nor furnish the virus for others to do so. We are as much opposed to viruses and vaccine as we are to drugs and medicine. If people must be sick, they had better have it the natural way. Ke men bo ta mira e posishon ku ya kaba kon nan ta para ku si nan nan ta nan ta kontra e virus komo kontra e vakuna anto tambe tambe kontra e e droga remedi sintetikonan. Anto e ta bisa si hende mester bira malu laga nan bira malu riba e manera natural. Laga nan bira malu riba e manera natural. Ke men pasobra riba e manera natural bo ta haña ku bo immuunsysteem natural mes ta bai funshoná anto manera bo bisa woi ku e kos for di su rais anto traha un un sistema inmunológiko fuerte pa pa kombatí e virus òf e malesanan ku lo por tin. Si nos bai na un otro na otro parte kinana nos ta mira kinana over di vakuna nos ta djis highlight algun kosnan akinan bisa as we opposed to the curing primary diseases by producing drugs disease. By inoculating the system with venoms and virus, we have known the worst form of sufla and the most loathsome condition of venereal disease to be traceable directly to the vaccination. Ke men dor di praktika e e e asunto over di vakuna aki, nos ta mira kon esaki ta un un di e maneranan mas fastidioso, mas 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 malu eigenlijk, mas venenoso eigenlijk ku nos por um, mira. Anto nos ta mira akinan tambe e parti aki ta bisa um, kon nan ta prevení um, malesa, virus, dor di introdusí e virus den e sanger. Anto hañando um, asurando nan assurance, but if so happens, we seldom can have any assurance that the animal of person from whom the matter is obtained are not diseased. Ke men, e parti vakuna eigenlijk ku ta bisa nan, ku bon, bo ta kue vakuna, nan ta prome nan ta um, kue traha vakuna for di algu, for di bestia, nan ta wak kon. E, e animal ta krea algun um, inmunidat di esei, anto usa esei komo algu pa hinka den e kurpa. Ah, anto nos papia over di inokulashon den e sistema um, ku por trese veneno òf virussen. Nos ta lesa kinan at the present the remedy worse than the disease. E remedi ta mas pió ku e malesa mes. Desei tambe lokual tambe ta tabata e kaso den e parti di influensia kon bo tabata haña ku den e temporada di influensia den diesnuebe dies diesnuebe den añanan diesnuebe tantu kaminda e malesa di influensia ta ta ku e remedinan ku nan tabata haña e hende tabata muri mas di e remedi enkele di e malesa mes ku nan tabata duna den e periodo ei. Aki nan ta bisa, Why the transmission of viruses from person to person allowed when every physician knows that it affords no protection from the smallpox? Yeah? I'm sure if people would read um, Professor Whitney essays on vaccination, read before the Eclectic Medical Society of the city, November, they should not run the risk that I have. My boy, when 10 months old, was vaccinated by our family physician. In two weeks, his arm was much inflamed and swollen. Soon after, his face and body were covered with blotches and sores, so irritating that we have to wrap his hand up to prevent him digging himself to pieces. Ambo? Kosei ta cruel. Esaki nan bo bisa ta um, pa di side effect eigenlijk ku um, vacuna uh, nan a causa uh, mirando den e caso caminda e professor Whitney aki tabata contando over di un experiencia personal di su yu. Tur esakinan eigenlijk di mes como screenshot of ora um, e, esunnan ku ta sintonisa nos, nan por lesa esakinan pa nan mes. Eigenlijk nos a djis pasa un parti anto highlight algun di e kosnan. E Dòkter Pernick el a pasa riba nan, dus nos ta djis ta kue algun puntonan eigenlijk anto a menshoná esaki. Nos ta mira kinan no wonder then that Englishmen bear repeated even ruinous fines, repeated and degrading imprisonment rather than allow their children to be polluted with the virus of a beast, of the virus of human sort containing every possible disease transmissible, hereditary influence and infection by oculation. Ke men lokual ku nos ta lesa, nos ta lesa kon kon e pioneronan, kon e esunnan ku tabata tambe boga pa um, um, salubridat den e tempunan aki, kon nan ta ta kontra remedi sintétiko, kontra vakuna, keseinan. Nos por lesa esakinan tambe pa nos nos mes. Um, health reformer. Um, esaki ta di maart 1807. E ta bisa nan, we do not wish to be understood as advocating vaccination. We only admit the possibility of its utility as a protective means among people whose dietetic and other habits cannot be controlled. Ke men aki nan ta bisa, um, nan solamente ta brinda e oportunidad solamente pa e, e, e caso di vacuna aki pa hende cu no por haci nada nada um, pa no por hasi nada na nan sistema inmunológiko dor di dieta of kualke otro forma. Ke men ora no tin ni un posibilidat um, di ku hende por kambia nan estilo di bida riba e manera natural. Ora no tin ke men ora eigenlijk ta bo bisa Den worst case scenario, ora bo no tin nada mas, por ta bo por acudi na e parti di vacuna. E ta bisa, Personally, we should never think of resorting to it. Ke personalmente nan ta ni bai pensa mes pa akudí eigenlijk na e, e, e parti di vakuna. We have found rigid hygienic living a perfect protection while visiting the most aggravated cases of disease in New York City, not suffering the slightest symptom of it, though frequently and thoroughly exposed. Ke men tur esakinan ta mustrando eigenlijk posishonnan di di dje. Juist, juist. I nos ta mira tambe. Nos ta haña tambe Harvey Kellogg. Ainda tin hopi pida Harvey konan Kellogg, mas. si. E tin hopi pida Den e konan GC mas, Bulletin pero. di februari 21. Pi pide ku mas, mi ta kere nos tin ku bula den nan. So nos no por bay lesa tur, nos por pone nan riba screen si. So nan ta hopi, hopi, hopi evidencia. Sí, no, laga nos pasa riba esaki, anto nan ta casi, no, algo ki falta, nos pasa riba nan, esaki nan nos djis pasa tiki tiki riba nan, nos ta pasa riba tur. Laga nos um, pasa riba esaki. Aki nanan nos ta mira, lo cual mi ta interesante aki nanan, aki nan ta bisa, as I said before, this method of obtaining immunity, ke men e parti kaminda over di vacuna, this method of obtaining immunity against disease is the method of fighting disease with disease, meeting evil with evil, antidoting poison with poison. It is wonderful to see to what an extent this can he carried. Bijvoorbeeld, si nos lesa e parti aki nanan, e ta bai over di un, un señor ku ta duna les, anto el a bin ku un slang, un slang venenoso, anto el laga e slang pikele den su man. Anto, ora e slang pikele, lokual ku el a hasi, pasobra di mes el a tenta e slang, ta su huis, el a tenta e slang, te ta slang a pik'é riba su su man, el a kue su, el a kue veneno den su man, anto un tiki di e veneno di su man dor di e piká di e slang, anto el a duna un un raton, anto e raton muri inmediatamente. Anto bo ta puntra mes dikon e no a muri inmediatamente, ta pasobra e señora aki tiki tiki e tabata ban bisa e tabata hinka un tiki veneno den su kurpa. Te op un gegeven moment su kurpa a bira asina resistente pa e koi venenoso ei ku e veneno no ta hasiele daño asin'ei. Anto bo ta puntra bo mes, bo ta puntra bo mes ku Bo ta puntra bo mes, Ta komportá bo e kurpa wòrdu di train ku e kos tóksiko ku e kurpa mes bira un tiki tóksiko? Antes ei ta e kos tambe, pasobra no ta pasobra no ta pasobra e kos no ta hasi bo daño esei ke ment bo ta gezond. Anto esei ta mes un prinsipio. Bo ta mira e prinsipio kaminda ta bisa, no paga mal ku mal den Beibel. Beibel bisa no paga mal ku malu. Pero e prinsipio di kombatí un vakuna, un malesa di vakuna ku un, bo ta kombatí e malesa ke ku un otro malesa vakuna òf ku un otro malesa, e mesun malesa ei ta algu ku bo ta mira ku e ta bai kontra e prinsipio eigenlijk di Señor. Pasobra bo ta paga mal ku malu, bo ta paga, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta tuma veneno pa asina pa kombatí veneno. Anto esei tabata e prinsipio eigenlijk ku ora un hende ta bira haña inmunidat via di vakuna. Ki mas nos por mira aki nan den esaki? He was given as a principle which, if we obey and follow, will change our body so that we shall not have to be vaccinated. That will fit our body above the power of disease and above the power of sin. For sin and disease go along together. This method of fighting disease with disease is the human way of meeting disease, just as we fight fire with fire. But God has given us a truth that has in it power to lift a man from above the power of disease. Eh? Esaki ta un prinsipio hopi válido. Aki nan nos mira um, Un otro korant, Present Truth, e ta datá di 5 òktober 1999. Anto, esaki ta E.G. Waggoner. E.G. Waggoner tambe ta un dòkter. E dòkter aki e tabata hopi, e ta un pionero, e tabata tambe bekend tambe den e den nos historia. Si nos lesa over di nos historia den 1888, kaminda Inglesia a rechasá ban bisa un mensahe hopi importante ku ta hustifikashon pa medio di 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 fe. E mene aki di Wagner tabata un di e nan tambe ku a tabata envolví den esei. E ta papia akinan over di sinku buki di Moses, anto den e Bijbel, ku asta den e periodo ei tabata papiando over di vakuna. Ku ta hopi interesante. Ku men vakuna no ta kos di awor aki, vakuna ta kos ku asta den temporada di Moses mes ya kaba nan ta bezig ku e parti di inokulashon ei ku ta vakuna. Anto lokual ke ta bisa, Nami djis lesa e e dos pidanan aki, um, kere si ta hopi interesante, Steven. At the recent health congress at Blackpool, a paper was read by Dr. Adler Chief Rabbi of London of the antiquity of sanitation reference of course being made to regulation found in the books of Moses. And those rules were given by the Lord himself. E, nos papiando buki di Moses, e Pentateuch, eh? E, e Oud Testament. And when followed, produced the healthiest people that ever lived. Let it be noted, however, that inoculation was not included in the list of preventive of disease. Ke men, e ta bisa vakunashon no tabata den e lista di preventivo. Anto si nos por bisa, si nos bisa, ok, Iglesia Adventista mira vakuna komo algu preventivo, E ta bai kontra di lokual ku nos ta mirando tambe den e parti di Beibel di Oud Testament akinan. Perfect cleanliness within as well as without the body. Ke men akinan ta papiando over limpiesa, higiena, is to sum up the whole matter. Ke men hopi importante. Clean food, pure water, fresh air, plenty of sunlight, regular Regular muscular exercise and a clean conscience will ward off any plague known. Ke men tur esakinan ta leinan di salú eigenlijk. Aire puro, ehersisio, lus di solo, limpiesa, konsenshi puro, tur esakinan ta nutrishon, tur esakinan ta lei di salú, estilo di bida eigenlijk ku foi di prinsipio Dios a duna eigenlijk pa su pa su pueblo. Si nan mantené dje eigenlijk esei ta esei ta desbara desbarata tur tur sorti malesa foi di foi di mesa. It may be said that vaccination and inoculation have saved many life, anto ta lokual tambe nan ta bisa tòg ku vakuna a salba hopi bida kesena, pero no doubt, no doubt they have served a purpose and will yet do so among people who find that course easier than keeping themselves thoroughly clean. But to fill one's body with death as a means of warding off death is unscriptural and unscientific. Ke men, lokual e prinsipio di vakuna ta, eh? Bo ta yena bo kurpa ku ku algu venenoso pa kombatí un malesa. E kos ei ta kos ei no ta den skritura, eh? Manera lokual ku nos papia hoy, eh? Bo ta paga mal ku malu, prinsipio di Dios eindelijk, eh? Juist. Dus den e kuadro ei. Juist. Dus manera ta bisa, Ok, berdad nan a sirbi of nan a, dus nan a yuda den cierto sentido, ok, dus mesun coco awe un dokter por bisa bo si, pero den e tempo ya di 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 nos a nos a eradica, con yama e e malesa atrobe cu ta tin polio no, nos a logra baha hopi di esey danki na vacuna. Ok, nan ta bisa yori danki na bakuna ku nos a sié i den e kaso awe di e e e e corona tambe ta mesun kos, danki na e bakuna eigenlijk ku a bin teknologia avansá, nan tin mei bisa bo si ken pero e tempu di hermana White ei eigenlijk. Ku ku di i Robinson a infectie, pasobra ya di e tempi ta tin kiko kiko kiko, pero awor aki no tin esei, ok, anto tur eseinan semper hende ta bin, pero ta bon pa nos para ketu ken ku Dios no ta, nos pone asin ki Dios su konsehonan no ta kaduká, Dios eigenlijk su método tampoko no ta kaduká, Dios ta un Dios ku ta wak djawe den futuro, ok, gemen di ora Dios bisa algu, pasobra te hasta tin hende tin i hasta hende entre nos mes ku ta konsiderá skrituranan outdated, ok, dus nan ta bisa ok, te métodonan djawoki, te métodonan ku nos tin ku sigui, dikon pasobra siensia a avansá, anto den e kuadro ei nos tin ku sigui bai ku siensia, teknologia avansá, nos tin ku bai ku teknologia mei, i den e kuadro ei e ta ok pa sigui dòkternan moderno, i es mas nan ta bisa tambe ken ku nos Loma Linda a aprobá e kuestion di bakuna aki, nan a tèst e, nan a aprob'é, nan di e ta ok pa tum'el. Dus e ora ei konfia den nos hendenan, nan a tèst e i e ta ok. Awor mi ta puntra mi mes e ora ei ken, si nan a tèst e, nan di e ta ok, Ta kiko mi tin ku sigui? Mi tin ku sigui lokual ku nan a tèst bisa e ta okey, so ami sa mi ta ken e hende ta òf ken e hendenan ta ku a tèst e, okey, ku a bisa e ta okey, pero ki unda mi tin mi siguridat? Den e hendenan ku nan dia tèst e, e ta okey, òf den e sure words of prophecy manera ta bisa den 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 Pedro? Wel, manera Josué a bisa, ami i mi kas, ami lo sigui Señor. So te mi tin ku konfia. Um, tin un quote, Steven, bo sa no, tin un quote, e ta den um, Selected Message volume 3, pagina 172, anto e ta bisa lo siguiente eigenlijk, um, mm, na mi lese na ingles, e ta, e ta zona mas mihor na ingles. Sí. Sí, sí, si bo buskele bon, e ta 3 um, Selected Message, volume 3, página 162, paragraf 3. E ta bisa lo siguiente, In reviewing our past history, having traveled over every step of advance our present standing, I can say, Praise God, as I see what God has wrought. I am filled with astonishment and with confidence in Christ as leader. Anto parti importante aki ku ta resoná mi basta um, mi di aki. Um, we have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. We are now a strong people if we will put our trust in the Lord, for we are handling the mighty truth of the Word of God. We have everything to be thankful for. Ke men, e ta bisa akinan den e periodo aki, mi ta kere ora um, Elena wòrdu inspirá pa skibi esaki, ku nos no tin nada di tema, nos no tin nada di teme, um, nos no tin nada di teme si basta, basta nos no lubidá di unda Señor a bin ta hiba nos. Anto si bo mira eigenlijk mirando fo'i di e pasado kon el a guia nos pa den futuro. Anto den e kuadro di e periodo di pioneronan bo bisa eigenlijk bo ta bo ta mira den e periodo di diesocho kuarenta nai pa diesnuebe dies bo ta mira kon kon Señor tabata guia kon e iglesia toen de tijd. Anto manera nos sa despues ku Elena White a muri ta yen kos ta manera ta kuminsá penetrá eigenlijk pa kita kon e propósito di Señor, ta kita e ruta ku a wòrdu botá ei dilanti. Anto nos tin ku nos tin ku tene tambe wak den pasado pa nos por siña den dje, anto wak. pa siña for di dje anto wak di pasado kon Señor a bin ta guia nos anto pa nos sigui bou op riba e ruta ei i no e ruta nobo tegenwoordig ku nos ta wòrdu hibá awor aki. Pero nos tin tambe e pasado komo un fundeshi pa sigui bou riba dje pa yega, pa asina nos por yega tera di Kanahan. Korekto. Dus eigenlijk ora bo wak tambe den e buki Hermana White tambe a a papia serio. Dios a mustr'é den vision riba e buki The Living Temple. Mi no tin e buta aki den, pero tambe siñansanan místiko a kuminsá drenta asta den su tempu ku Dios mester a mustra Hermana White esei i e mester a spièrta iglesia en kuanto di e buki ei The Living Temple. E mes no kier a les'é, pero despues el a yé, nan a manda un kopia p'e, anto finalmente el a les'é, anto el a keda strañá pasobra di e ta di mix, e tin bèrdatnan den dje, pero ei mester tin eror tambe den dje. Anto asina e enemigu ta traha ken, e no ta traha ku ful eror, e ta meskla mentira ku bèrdat. E tin hopi parti di bèrdat, pero e tin mentira den dje. P'esei nos mester ta hopi wowo habrí awe. Nos a kòrda bon, komo iglesia adventista, nan no por sali fe nowhere bisa Dios di bakuná. Mester bin ku un ko, un sita, un versíkulo, un ko, pa bisa okey, basá riba esaki, e ta okey pa bakuná. Wak, diabel sa kon e ta hasié, e sa kon e ta traha. P'esei nos mester, nos mester keda strañá den e modus operandi dje enemigu. Ok, dus ya, nos tin algun sitanan chikitu mas, Ken, promé ku nos terminá. Sí, nos ta pasa un tiki, mi ta pasa na mi wak, mi ta pasa riba djis pa e sunan ku ta sinti usá nan por lesa pa nan mes, pero lo mi kier a terminá ku un un sita di de laster, esaki mi ta djis lag'é un rat riba pantaya, nos por lesa esakinan, nos por pauseer despues. Akinan ta papiando eigenlijk di un pionero di dok, nos ta konosí Dòkter Kress di The Kress Collection. El a skibi algun buki, anto el a skibi un buki kontra di sigaret. Anto bo ta mira, Steven, temporadanan ya e dòkternan a ta promové sigaria. Nan ta bisa esaki ta salú pa nos, eh, den na Merka. Pero despues nos a mira kon kon esei a bin resultá dor di yen malesa ku eseinan. Anto nos a mira akinanan tambe ta un di e e bukinan Australian Good Health. Esaki tambe ta un otro korant eigenlijk. Akinan nan mi lesa esaki, Do you believe in vaccination? E ta bisa, While vaccination is not the ideal way of preventing smallpox until hygienic condition are better, then at the present time in some location localities it seems sometimes expedient to be vaccinated. For young children who are kept at home and properly fed and cared for, vaccination is a rule unnecessary. Ke men akinan ta bisa ku um, di, depende di sirkunstansia, eh, kon deplorabel e sirkunstansia ta eigenlijk, tin bel lo ta un opshon, eh, pa hasiele, pero kaminda tur kos bo tin awa limpi, um, e kondishon ta bon keseinan, vakunashon no ta e kaso. Bo ta mira, si nos mira e pioneer e temporada ya tambe tabata tin mane un pensamiento dividí. Mayoria di pioneer nan tabata kontra sowieso di vakuna, pero ta tin tòg bo ta mira tin otro un kampo ku tabata bisa okay pro, pero esunnan ku nos ta esunnan ku ta para eigenlijk den banda di ban bisa e pioneernan mes ku a a tabata un parti di e fundeshi di e inglesia bo ta haña ku mayoria nan nan tabata den un liña nan tur tabata mane tòg eens den e kuadro di ku vakuna no ta e manera di prosedé. Akinan tambe nos por lesa algun pida, nan mi lesa un pida na mi wak, even kijk, na mi wak, na mi wak. No, mi ta skip esaki, esakinan tambe nos por lesa despues. Akinan tambe tin algun parti di. Ku ta papia over di vakuna, ke men nos por haña hopi informashon over di pioneronan eigenlijk lokual ta trata di di vakuna. Juist. Steven, mi kier djis bai na e parti eigenlijk So eigenlijk, mi skip, mi ta bai skip sí, te na dan e den bo ta parti skip. luister. Sí. Dan den bo ta skip, ya, e punto ta tambe, Kijk, Ken. tin un documento tambe. No, i e Sí. punto ta tambe ku tin huiswerk pa hende tambe. Pa nan por mira eigenlijk finalmente pa Sí, nan mes precies, tambe. klopt. Pasobra ya, nos por bai den hopi mas diep, hopi mas diep, pero ta bira muchu informashon, muchu largu. Anto ya, mi ta kere, sí, mi ta kere e ta, e ta duidelijk, duidelijk ku e punto ku nos kere highlight tambe riba tur e tur e kos ta e konfushon di e karta eigenlijk di D.E. Robinson ku e e esei ta e parti prinsipal, so ta esei ta e karta ku ta wòrdu usá. Ok? Sí, ta Sí, bisa anto algo. anto wak pa trek parti ei tambe sowieso nos a nos a nos a tok'é, anto nos ta tokando tambe parti di pioneronan ku nan punto di bista ta, pasobra esei ta importante. Anto djis mi kier a highlight e parti di tin ke ber ku kiko les nos por a siña for di e e Spanish flu ei di diesnuebe diesocho. Anto tin un dokumento tambe riba internet Tur hende bo bai busk'ele si djis Google e e kop aki Open Air Treatment Pandemic Influenza nos ta haña e documento aki anto e ta skibi eigenlijk kon kon nos por a kon kon bo ta mira e diferensia entre e kampo militar e gobierno anto tambe ta tin sierto skolnan adventista kon nan a trata e parti di influencia aki. Anto bo ta mira kon nan hasi uso di kosnan natural. Dòkter mes ku no tabata ni pa ni ta kere den den adventista, ni tabata konsiente di e parti natural di di e lei di salud di di Iglesia Adventista mes a konkluí ku esei ta e manera di di bai. Anto akinan bo ta mira asta nan ta ta buta nan malesanan pafó paña aire puro, e solo pa kombatí e malesanan di influensia aki. Dus tur esakinanan nos por lesele kon riba nos tempu, anto pa asina por eduká nos riba e parti aki pasobra si ta algu ku ta yuda nos den nos salubridat ta pa nos wòrdu eduká riba nos mes i no si nos si nos tende algu bai a verifiká si esaki ta bon i no konfia siegamente riba ban bisa dokter of lider of numero pero nos tin ku tuma algu buska pa nos mes anto una bes nos hañ'ele laga Señor guia nos anto retené lokual ku ta bon anto rechasá lokual ku ta malu. I mi kier a djis kaba ki pida aki Steven, mi ta bai lesa e pida aki kompleto anto kaba si mi ta duna e palabra. E ta bisa kinan the important thing during an epidemic of disease, no matter what the disease may be, is to keep the vital resistance of the tissue at par. Germs of disease cannot injure healthy tissue. There can be no growth of seed without soil. Bo ta mira kon e e kon e wòrdu butá kinanan bunita eigenlijk ku um, si bo ke kombatí tur sort di malesa, wak pa e fundeshi ta bon. Um, den e kuadro aki la ku e naturalesa, si bo tin un simia ku simia no ta haña un um, un palu no ta haña un, un malesa si e e tera ta bon. Ke men den e kuadro di nos si e fundeshi ta bon. Ke men si nos sòru ku nos kurpo ta up en top, bibiendo tur e leinan di salú, mantené nos na e leinan di salú, eigenlijk lo nos lo nos ta kombatiendo kon hopi chèns di di malesa ku por bini eigenlijk o por toka nos portanan. E ta bisa, In fact, it is possible to build up the barrier of the defense so that immunity may be had in the midst of epidemic. This takes in the matter of diet, exercise, air, and rest. When epidemics occur, fear may so lower the bodily resistance as to encourage the growth of germs that gain interest to the tissue. Aki nan ta bisa kon tambe Temor, eh, miedu, angustia, tur esaki tambe ta tin efekto riba bo salú. Anto e ta hasi bo kurpa mas vulnerabel pa bo por haña malesa. Ta lokual tambe bo ta haña ku ta wòrdu usá di dje atrabes di media anto ku tur esei. Many are stricken down because of fear. When we are conscious of having done all we can do, it is our privilege to depend upon God for protection and claim the promise. There shall no evil before, befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling, for he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Salmo 91, versíkulo 10 i 11. Sí, Steven. Ok, asina nos a pasa riba tur e konan. Ok, dispensá nos tambe pa e tempu ku tabata poko largu, pero tin ora ta bon pa bo por splika eigenlijk tur e detayesnan aki, pasobra ya nos sabi ku nos ta biba den un tempu sumamente peligroso, un tempu ku nos no por konfia ken ku ta i nos por konfia hende ku nos salbashon. Nos sabi ku enemigu, Beibel ta deskribié komo un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá, i tambe ta deskribié komo un ladron ku a bin pa hòrta, mata i destruí. Tambe ta deskribié tambe komo tata di mentira. Oké, dus eigenlijk no ta nada straño manera Beibel ta present'é ku e enemigu aki ta kue un sita di Hermana White i mes, òf mihó bisá, mal interpret'é, mal aplik'é i pone asina ei bida di hopi adventistanan i otronan mas ku ta wak riba adventistanan komo e pueblo di Dios ku tin e reforma pro salú, ku tin dòkter, ku tin hospitalnan, anto lógikamente e ke tackle e parti ei ku ta e man drechi di evangelio. Paso tin ora mi ta haña hopi yammer tambe ken kon wak mi ta bisa nos sa, nos konosé e enemigu Ta kiko e ke hasi? Nos sa ku Dios a buta e man drechi ku ta reforma pro salú i es mas den un tempu manera esaki pa nos por evangelisá i hiba e hendenan na Kristu usando e right arm, e man drechi di evangelio ku ta e man drechi di e mensahe di tres angel. I awe kon fásil enemigu ta pasa un fastball I hopi di nos lidernan, pa mi bis'é dirèkt manera ta, ta kai den e trampa di Satanas aki, i es mas, ta propagandá e trampa aki pa rumannan tambe kai den dje. I p'esei awe, sin sin hala tras, mi ta bisa e palabranan manera e ta, i atrobe mi no por, laga nos bisa asina ei, mi no por diskulpá mi mes den esaki, pasobra Manera e ta nos a les'é. Nos por a mir'é televidente, tur loke e ken a lesa, tur loke e ama lesa, ta loke gewoon ta kosnan ku ta pará skibí. No ta nos invento, no ta nos a bin ku e karta nan i e karta ei di DE. Robinson. Dus ta gewoon lesa nos a lesa. Informashon. Oké, dus si un hende por ta ta bisa oké, e E presentashon aki ku ami ku Ken a trese ta robes, anto e rei ta nifiká ku ta e kartanan ta robes. Òf no, Ken? Ta nifiká ku ta e versíkulonan ta robes, pasobra loke nos hasi ta kon lesa. Ki bo Sí, di? siguramente, siguramente, Steven, anto, kijk, e kos ta ku tambe lokual wòrdu presentá, kijk, no ta, no ta mi palabra, no ta Steve su palabra, pero lokual ku dor di research ku nos ta presentá, Anto mi e por ta tambe ku ban bisa e personanan ku ta tòg ta papia otro por ta nan falta e e informashon aki ku a wòrdu presentá, e edukashon aki. Anto ta p'esei e lokual ku nos a presentá mas tantu manera e ta e ta e ta Simplemente e ta informativo, e ta informá nos, pero tambe e ta eduká nos, pasobra tresiendo e tópikonan aki tambe, mi tambe ta siña tur dia di dje. Anto bo ta mira e grasia di Señor ku si nos ta humildemente eindelijk oké, ban bisa nos hasi un fout, nos ta rekonosé ku nos hasi fout, pero no no ta einan so, pero lanta anto kuminsá. Kon kana kon i no keda manera manera nan bisa den hulandes bij de pakken neer neer neerleggen pero gewoon piki kaminda pa yega anto gewoon kuminsá kana pa dilanti anto anto siñando siñando di lokual ku ta wòrdu ofresé òf ta wòrdu tresé nos dilanti anto asina nos ta krese asina nos ta krese Pasobra nos t'ei tambe pa yuda un ke otro. Korekto. Anto nos sa ku e enemigo ta ataká, semper e ta ataká nos lidernan, e ta ataká hobennan, anto pero nos tur mester ta riba nos, ban bisa, nos guard, eh, pa pa rekonosé ora un kos no ta klòp, anto pa buska pa sa, oke, kiko ta e e forma korekto, kiko ta Bai bek, kiko ta e prinsipio di Señor? Kiko ta den harmonia ku Señor? Manera Isaías ocho binti ta bisa, Kuer di lei testimonio si nan no ta den harmonia ku otro kemen, pasobra no tin niun lus den dje eigenlijk. Dus asina nos nos wak kon tur kos mester bai segun e lei i testimonio, anto te sei pasobra Salmo shen diesnuebe ke ta bisa? Palabra Bo palabra, lampi. Bo palabra. Lampi. Un lus. Lus pa mi camina, lampi bo pia. Ki men, Juist. ki men ta cos cu nos tin cu cana den dje. Anto e lus ta lus cu um, nos ta mira con foi di Dios su palabra. Caminda e pioneronan tambe ta tin. Anto caminda nan a cuminsa kesey, anto nan a pasa e fakel pa nos, pa nos por kontinuá lokual kaminda nan a keda. Anto asina bo ta haña ku e iglesia lo ta no para mesun kaminda òf desviá, pero kuminsá bou òp i i krese bou òp riba te ora nos yega e i logra e meta final ku yudansa di di Dios. Dus eigenlijk mi por bisa mesun ku Martin Lutero a bisa ora e tabata pará dilanti di e e e lidernan, ta bèrdat? Di su iglesia den e tempu ya. Anto el a bisa prove me wrong, ok? Mustra mi ku Beibel si mi ta robes, ok? Anto e ora e ta bisa solo scritura, ok? Dus mustra nos awe si tin pensamentonan contrali, ok? Anto esaki ta un challenge tambe pa nos rumannan di iglesia, ken nos lidernan tambe di iglesia, no importa, ok, cua diploma, cua degree, eigenlijk pa loke ta trata Dios no ta tra cu diploma, cu degree, sino loke Dios ta tra cune eigenlijk ta curason. Kurasonnan humilde, kurasonnan reseptivo, kurasonnan ku ta humiyá dilanti di e presensia di Dios i rekonosé si tabata fout oke, si bo a komprondé asina e oke, Señor yuda mi pa mi por sigui padilanti atrobe. Esaki no ta un video, so hopi bero bo presentá materialnan asina aki i papia sierto kosnan asina aki, hende por konsiderá bo ken disidente. Hende por konsiderá bo un persona kisas ku ta kontra iglesia òf ku ta rebeldiá kontra lidernan, pero esaki no ta un rebeldia, esaki no ta un echo di no demostrá amor, esaki juist eigenlijk ta pasobra ta stima e iglesia, ta stima e rumannan, ta stima e lidernan i ke e salbashon di nos lidernan mes eigenlijk Dios ta usa e nan simpel. Pa presenta e berdadnan grandi aki, pa spierta eigenlijk, i no ta nada malu ken, pasobra den Hechosnan diesshete, e bereanonan, ki nan tabata hasi? Ora Pablo i otronan. Tur lokual ku nan tende, nan ta bai kas, tur lokual ku nan tende, nan ta bai kas un studia e palabra pa nan mes. Ok, anto Beibel ta sigui bisa nos den mesun Hecho diesshete, pa nan mira si lokual ku tabata bis, wòrdu bisá, Tabata realmente asini. Ke men awe no ta nada malu si un lider, un PhD, un doctoranders, ok, muraya kan kan di diploma, nos nos bisa gewoon no, nos ta bai wak di scritura, nos ta bai revisa e kartanan di hermana White, nos ta bai revis'é awe pa wak si di berdad hermana White mes a tum'é i a enkurash'é. Dus den e kaso aki no ta rebeldia. E kaso aki ta gewoon Hechosnan 17. Skrudriñá Skritura pa wak si loke pastor kende i lider kende bisa si e ta sini, i den e kuadro aki nos ta detektá ke no ta sini. Nos ta detektá gewoon ku ta un fèstbòl dje enemigu. enemigu ke pasa e iglesia Adventista ku tin e reforma pro salú. Ok Ken, mi ta kere nos ta want'é te akinanan. Den e kaso aki den un otro tema nos lo presentá e tema final kual ta e tema di orashon den e tempu di pandemia, orashon kontra tur malesa, orashon en bes di vakunashon. Kua di nan? Atrobe, Ken, laga nos pone duidelijk pa nos klausurá, nos no ta konsenshi di niun hende. Bista profétiko, ami, Ken, den e kaso aki, no ta konsenshi di niun hende, nos no ta bisa bo, no bai hasié si bo ke. Tum'é shòt, bo ta tum'é, si ta bo desishon, nos ta djis presentá loke Beibel Spiritu di Profesia ta para p'e, i nos no ta bisa hende tampoko bai hasié ni no bai hasié. E e kos ta liber, e ta algu ku ta keda den bo man, pa awor ken no no bisa Steven i ken no bisa no bai hasié, anto awor hende dal abou muri anto nan ta bin blame nos, no. Esei e fli no ta subi. Ta abo ta disidí ki bo ta hasi, si òf nò. Atrobe, nos no ta konsenshi di no hende. Ken, lastu palabra pa nos por klousurá? Bon, Steven, lokual ku mi kier a bisa eigenlijk ku mi ta mi ta bai bèk tambe na Lukas kaminda ta bisa ora e yu di hende bin lo haña fe riba e mundu aki. Fe ta algu hopi importante, fe ta algu ku nos mester traha riba dje, anto esei ta lokual ta bai hasi diferensia pa nos tin fe riba nos Señor Kreador, esun ku a krea nos, esun ku a redemí nos, anto esun ku ora e bin lo nos tin ku para su dilanti. Steven. Amen. Ok, dus danki Ken, danki pa e parti aki, e tabata tremendo, informativo, ku ora wak fe komienso te final i nunka saka konklushon dor di wak djis un pida so di e video, sino wak e full, anto e ora bo ta haña e konteksto kompleto, anto basá riba e konteksto kompleto E ora bo por trek bo konklushon i bisa, An, Ken a bisa tal ko, Steve a bisa tal ko, debí ku bo a wak e video kompleto, òf e seri kompleto mihó bisa. Oke, anto e ora ei, pa tur nos rumannan, nos lidernan, nos pastornan di iglesia, di parti di Bista Profétiko, nos ta stima bosnan, nos ta stima iglesia tambe di Dios, ta iglesia di Dios, iglesia remanente di kual nos ta pertenesé na dje, Ok, Ken tambe, mi tambe, di cual nos ta funciona den dje, nos ta kere den dje, ok, y nos sabi cu Iglesia di Dios ta e Iglesia militante actual cu lo bay bira finalmente, Dios ta saca cu dje Iglesia triunfante, e no ta actualmente triunfante, sino militante, y nos deseo ta pa tur nos lidernan eigenlijk cu a desvia bini na arepentimentu, I nos tur yega na un konsagrashon i i un humiyashon dilanti di Dios, i finalmente nos sa ku si nos hasi esei, ken ku nos por ta, Dios den su amor ta pordoná nos, e ta hala nos serka dje, i finalmente nos ku ta stima otro ku e amor di Kristu por biba ku otro den e mashonnan selestial. Kimen no sinti bo malu, no sinti bo ofendí awe, Hecho ku nos a presentá e karta i abo a bisa otro kos, pero gewoon simplemente den amor humiyá bo mes, si bo a mira bo fout, si ami mira mi fout, bisa mi òf Ken a bisa algu malu, papia ku nos den amor i asina ei nos huntu den un union nos ta yega na e bèrdat ku orashon den amor pa ku otro. Ok, dus esei ta nos konseho di parti di Bista Profétiko. Ok, laga nos klausurá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta agradesí bo i yama bo danki, o Tata, ku asina bo tabata ku nos tambe durante di e tema aki, Señor, tan importante. I tambe, Señor, un karta, Señor, ku hopi rumannan, no un, no dos, sino hopi rumannan ta struggle kuné. Otronan ta tin e pensamentu di, Ta bèrdat hermano White ta bis'é si òf nò? Kiko mi hasi? Tin un lucha, Señor, den bo iglesia awe, un hamber i un set pa bo bèrdat, Señor. konfushon ta reina den lidernan i miembronan di bo iglesia, pero danki pa bo palabra, Señor. Bo palabra sigur awe, manera Pedro ta bis'ele, asina, Señor, ku awe nos por tene na dje i wòrdu stablesí den e bèrdat presente i asina ei finalmente nos por keda tene na bo te ora ku bo bin i nos por ta vensedornan huntu ku Kristu Hesus. Benshoná nos lidernan, nos pastornan tambe awe, Tata, i asina, Señor, ku nan tambe, Señor, por ta fuerte den fe apesar di e lucha ku tin e e echo, Señor, kaminda e enemigu ta bringa nan tambe, Señor, pa nan hasi kos ku nan no ke hasi, pero asina ei, Señor, fortalesé nan i yuda nan, o Tata, den e kousa difísil aki, pero finalmente sostené nan i asina ei huntu, Señor, nos por alkansá e mashonnan selestial. Danki, Tata, nos ta pidi gradisí den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Ok, te na un otro okashon ku Dios su poder den bo programa Bista Profétiko.